Ia iu ai taua lenei tausinioga, te te pale i le ola. Ia iu ai taua lenei tausinioga, te te pale i le ola. Tala. te sulu i ai i le tele o aso ou te agasala ai. O au fetalaiga o lo o tumau pea, na o le tumau e faaolaina lea. Ou te le faagaloina oe, tumau i lou faamoemoe. Ou te fia auauna, Iesu mo oe. O le alaga o le manumalo, ou te fia magalo ai. O le alaga o le ola, Iesu ia e aumai. Ia fai ma molimau le olaga le tumau. Ou te faatali atu ai Iesu i lou toe sau. O le alaga o le manumalo, ou te fia magalo ai. O le alaga o le ola, Iesu ia e aumai. Ia fai ma molimau le olaga le tumau. Ou te faatali atu ai Iesu i lou toe sau. O au fetalaiga o lo o tumau pea, na o le tumau e faaolaina lea. Ou te le faagaloina oe, tumau i lou faamoemoe. Ou te fia auauna, Iesu mo oe. Ou te fia auauna, Iesu mo oe. Ou te fia auauna, Iesu mo oe. Taimi tulai mai lea ua toe 40 sekone ona tala o le itula e 5 i le tautua le Radio Samoa 15 932 mo le afiafi o le Aso Sa le 10 o Novema 2024. Faatalofa atu le mamalu o le atunuu i maota ma laoa o atunuu e mamao, le aufaigaluega totofi a le Atua, malo le galulue i lenei aso i luga o le pule laa, ia aua le talalelei a Iesu Keriso ni agaga mo ia ma lona Malo. Faatalofa ma faatalofa atu, talofa, talofa lava. So se maota gasegase i maota ma laoa, taulia le fala, le falaefu ma apusia o tofaga le malu o le atunuu. Faalofa ma faatalofa atu le auso, tuli o latou faasalaga, pea foi tinā ma tuafafine o tuli o latou faasalaga. Ia, lagona pea le filemu o le Alii i totonu o tou potu, ia ma lagona le salamo ma foi mai tatou o i le Alii e alofa tele atu. Nei minute fesootai lea le Afioga i le Loia, ia o Linda Woodruff pei ona masani ai lana polokalame i le itula e 5. Ia talitonu o lo o manuia le malu o le atunuu o atu i maota ma lau ua iu tapuaiga lenei aso, faamalo le faamalosi. Ia, maua lou fiafia uma na ave lau taulaga pese, taulaga o viiga. Ia, malolo filemu ma tapena ai foi ia galuega o le vaiaso aemaise foi nai alo ma fanau feagai ma suega, faamanuia le Atua. Maea le tatou viiga lea, tatou see atu lea i le polokalame a le loia ma le agaga faaaloalo, aua ne i galo foi ta le itula e 6 le tatou sauniga lotu, taitai o le sauniga, susuga i le faafeagaiga ia Alosio Mikaele, ia ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Papakura, ta le itula e 6 tatou sauniga lotu. Avea lava lenei alaleo fai ma alavaa le finagalo o le Atua le itula e 6, ia aemaise o nai o tatou tuasinasina ua le lava i malumalu tapuai ua le atoatoa le malosi, a o lo o talia ia faigalotu i le itula e 6 i luga o lenei alaleo. Ia, ma le agaga faaaloalo, taitai o le sauniga, susuga i le faafeagaiga ia Alosio Mikaele, ia o lo o galulue ma le faletua ia Vaitoa i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Papakura. Uni ai, o tatou. Manuia lau pese sipoga malie o le PIPC mai Tamaki ina ua tulai mai le tatou taimi 5 minute ua tea i le itula e 5 tautua le Radio Samoa 15 93 Amo. Ia, lea ua taunuu mai le sa o le Afioga i le Loia, le Afioga i le Faletua, le uluai alii o Linda Woodruff pei ona faaaogaina pea lo la soifua ma Collins ma le nofo alo e tautua le malu o le atunuu e ala i le Ofisa Loia, ia aemaise foi o afiafi lava ua faaavanoa tele le tuatuagia o le loia. Ia lea lava ua aumai lona avanoa pe afai itula ua matua tele lava lea mo tatou. Ia pau lava o le poepoe mai i tulaga uma o lo o talanoa i ai ia le Afioga i le Loia, aemaise o ni mataupu foi lele e fesetai ai foi lagona. Ia a manino lava le mata o le vai, tatou te o fiafia lava e leai se mea o le a afaina ai. Ae lelei lava le taofiofi uma o mea lelei e le alu atu lenei polokalame, ia aua foi le alu i luma o nai o tatou aiga. Ia, avea le faatauvaa o le auauna e faimafofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa, le atoa o lo tatou atunuu, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua. Ofo alofa ma faatalofa atu i lau Afioga i le Loia, Lulu Alii o Linda Woodruff, ia, afio mai ma kana mai ao lenei afiafi o le Aso Sa matagofie o le Alii. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Taito, e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faafofoga mai i lenei polokalame, ia faapea foi susuga faafeagai ma faletua na feagai ia ma galuega foi i lotu i le aso. Ia ae faafetai tatou te viia pea le tatou Tama o i lagi ona o lana pule faasoifua ma lana puipuiga ia i tatou ma lona fesoasoani mai lava i o tatou agaga ua mafai ai ia nei faatasiga. E moni lava e le o faatasi le tino, ia ae faafetai i faamanuiaga ua tatou maua e talanoa ai ia ma fesoasoani ai foi le isi i le isi. E pei lava o ta talitonuga ia lau Afioga Taito, o taleni mai le Atua, o taleni lea e le faapea e sue ai na o le lelei o se tagata e toatasi po o tatou, a ia faaaoga taleni mai le Alii ia e tatou te fesoasoani ai le isi i le isi, ia ma maua ai se manuia lautele o le tatou community po o tatou tagata mai si o tatou atunuu faapea foi tagata uma lava i lenei i lenei atunuu i Niu Sila. Ia e viia le Atua, faafetai ua tatou e feiloai ia lau Afioga. Ia o le taimi nei e fia talanoaina ia e toe fia talanoaina mea tau immigration, ona e le faapea o le talanoa soo o mea faapenei, ae ese le taua o mataupu nei Taito i le taimi nei, aemaise tatou tagata matutua. E le gata i le tatou atunuu, a o tagata matutua mai isi vaega o le Pasefika, e i ai Fiti, ia Vanuatu, o lo o omai lava e fesili mai ia te au, faamolemole e fia maua le fesoasoani. A o tagata la ia e sili ona ou faatauaina i le taimi nei, aua ua manuia nei taumafaiga, o tagata matutua ua ova i le 80 ma ona tupu tausaga e omai i Saina. Ia manatua o le tele lava o tagata Saina, na o le taitasi lava a latou tama, a latou fanau i aso, i aso ua mavae, e le pei o tatou e tele tamaiti. Ia, a o nei nā i tagata matua la nei o talanoa atu ai, ia o le tagata, o le tamaiti, tagata e toatasi, o tama e toatasi, po o le teine e toatasi. Ia, ua sui le mafaufau, ua fai foi la se tama a le teine po o se tama. Ia, ua omai i Niu Sila, ae tiai matua le, i Saina. Ia, ua teinane le matutua o nei tagata, ia na o le tulou lava feosoi le vaalele o mai i Niu Sila, na o le tai 9 lava masina e mafai ona nonofo ai, ia toe o i Saina, e le mafai ona o mai le isi 9 masina, ia toe faatali foi le 9 masina toe nofo, ia a lea ua ova i le 80 tausaga, e le, tatou te le iloa le umi o le soifua mai le Alii. Moni lava, moni saunoaga. Ia, o lea la e omai, e oo faapea foi la tagata Initia o ua o atu foi, ia, e moni lava e, o lea ta te pisi i mea a si o tatou atunuu, ia, ae ou te faatauaina lava ia te taua tagata uma lava, aua po o fea lava e omai ai o tagata uma lava na fai e le Alii. Moni lava, moni lava. Ia, o le o mea la lea ou te talanoaina, aua ua, o le tele ua o atu nei, O isi e o atu, ua le tagata, nei tagata matutua, e leai ni visas, a. Manatua aso i aso i sa ta'u o pemita. Ia, ae leai o aso nei ua ta'u e Niu Sila o visa, ia faatonuga foi ia po faatanaga o tagata e maua le, ia e mafai ona nofo i Niu Sila pe nofo asiasi po i masina, ia na toe fo'i ai lea. Ia, o le tele lava la o tagata e o atu, ua leai ni visas, a. O fai atu loa, ia, lona uiga ua na, ua overstay, a. Ua leai se visa, ua na, ua solitulafono, ia, e le i apalaia na o solitulafono le nofo i nei. E i ai la auala e mafai ana apalai i ofisa ia i Aukilani, a. Ia, ma ave ma se taumafaiga e a foi, e tauanau ai ia ofisa, tagata o ofisa e Aukilani pe mafai e aumai se visa. A o le faalavelave, o le mea lava ou te popole ai, o le avatu loa o visa na, te i lava ua iloa ai loa e immigration le mea lea e nofo ai le tagata lea. A, ia, e mafai loa ona serve i le mea tau o le deportation. A, o le a tipoti ai i le mea na sau ai. Ia, na faigata loa la ia ona fai. O le tele lava la o mea ia e aumai, ou te tago loa, e lua ia vaega o le Tulafono o le Immigration, lea ua tele lava na matou faaaogaina, ma o le tele foi lea ua manuia ai. Ou te le faapea atu o lea e manuia uma mea na aumai, leai, e eseese, a o le tele lea e manuia, a. Ona o taumafaiga a matou, e le na ona faatumu o le pepa pei na fai mai ai le immigration, tainane lava na omai faatonuga, la e aumai faatonuga, ia o faaaoga pepa ia ma tick le mea lea, ou te tago lava au ia fai pei o faiga o mea, a mea e ave i luga o le fale faamasino sili, a, ona o te manatu lea, a manuia lava, a tele lava le ia mea e tuu i totonu, ia, ona faaaoga o le talosaga e talosaga i le Minisita o le Immigration, ia vaega e lua ia ou te faaaogaina lava, faaaoga e le matou ofisa. Ia e avatu la, e tele lava ina avatu loa o le Minisita lea e fai mai e ave i ai, ae avatu faaaoga le Associate Minister po o le a le Minisita foi lea e toalua ma le Minisita sili, a. Ia, e o le Associate Minister la lena na te faia mai ia tonu. A o le tele lava o mea ia e ave o lea e manuia. Ae faafetai le Alii aemaise nai nei tagata matutua. E i lou au lava tagata, e le, e moni e totogi tupe, leai e le faapea e faia fuaga nei mea a. Aua o lea foi e totogi ia tagata faigaluega, totogi uma mea e faaaoga i totonu o lota ofisa e faaaoga e fai ai ia mea e ave, totogi suesuega o e le gata i a faamatalaga e aumai i aiga ma pepa e aumai i ota lima, ae suesue lava le Tulafono a. Ae o le mea la lea, ou te faaaogaina ia le section 61. O le 61 o le Immigration Act, o le 61 e faaaoga i tagata e leai ni visas. Lea aumai ua foi ua leva na nonofo i Niu Sila, a la e nonofo solitulafono a. Ia, ou te faaaogaina la lena. Ae i ai la ma le isi vaega o le Immigration Act, o le section 347, 347. O le section 348, oh, I mean 378, sorry, 378. O le 378 lena e faaaoga e a foi mo tagata la e i ai visas. A la e ta te iloa, a ave foi lele i le, ia ave i ofisa ia i Aukilani, i e tele lava ina aumai le, e na ona avatu lava fai mai e leai, e tilotilo foi le matutua o tagata, a tilotilo e faapea, ia o lea o le a tumu ai foi falemai i nei tagata matutua, ma mea faapena, aua ta te iloa lava uiga o latou faaupuga ia e aumai, a. Ia, ou te tago loa au taumafai e ave i le Minisita i le 378, 378, afai la e i ai le visa, e mafai lava ona faaaoga foi ma le faaaoga loa lena a. Ia, e pei la e fesoasoani mai ma te e tau le stress ta ita e tau le maua le i tagata o la e ua visa a o tagata lea e faaaoga ai le sections 61 ta te popole ai aua e omai ua solitulafono i te i ua io e faigata ia. Ia a o le tele lava le manuia o nei tagata matutua ae le faapea e faigofie le faiga a. O le mea o tagata la na o vaega la na e lua lea e faaaoga ma e le matou ofisa i le taumafaiga auā ia faamalamalama atu taito o tagata nei afai e ave sao le ave sao a le Minisita pe na o taua ia ae o le o e avatu ave le Minisita i lona i lona sui a lea e toalua ai laua le associate minister ia na fai mai loa lea e latou. O luga la o le Tulafono e i ai le upu it's for absolute discretion. Absolute discretion tatou gagana e matuai luga ia i latou le faitalia o le ituaiga tali e tali mai. E leai foi se tatou aia i luga o le Tulafono e fesiligia ai ni fesili po o le a le mea ua le talia ai, pe fesiligia po o a mea na latou tilotilo i ai, a o a mea e le i tilotilo i ai. Leai, e leai se aia lena a tatou, aua e tusa o Minisita o le Immigration e matuai i ai lava i latou le pule i lalo o vaega ia e lua ou te faaaogaina. So e ave i totonu a. Ia, e le mafai la ona tatou toe fesiligia ni mea e faapea mai e leai. Ae pau le tilotilo e ta'u uma i tagata ae le i avea mea i totonu o nei mea ma ta te taumafai e fai mea uma e oo i ai, uulima tatou aumai uma e outou o le aiga ia ia pepa ia ou te fai atu ai ma ni mea uma tou te iloa o na e iā outou e i ai ia tou fale, afai ni fale i Samoa, fale i Saina, fale i Initia, fale, ia aumai uma po o ai ona nā fale, aumai ma ni, a i ai ni ata o mea faapena, aumai, aumai ma ni pepa e faaali mai ai, po o ai ona fale, po o ai tau o, po o le a tau o fale na, ia, ma o fea le nofo ai le tagata le i Niu Sila, a, po o ai lea la te nonofo, a o ai foi lea e a foi, lea e vaaia le tagata matua lea, a. Ia na o mea uma na, ia e oo la i le, ae afai la o tagata matua, ou te faatauaina lava le saili mai o latou i pepa mai fomai, pepa mai le falemai. A, aua ia tagata matua o la e matutua, a la e malolosi a. O le tele o Saina e ese le e matutua lava, ae malolosi a. A o le tele lava o nā isi tagata ia e aumai ua matutua ma ua tele foi ma'i ua oo i ai a. Ia ma isi mea ou te fai lava i ai, e moni ua leva ua matutua, ae tatau lava ona saili mai foi i le tou nuu. Afai o Samoa, ou te fai e aumai i le Malo Samoa se pepa mai i leoleo e ta'u mai ai e le i ai ni solitulafono a lenei tagata. Afai foi o Saina po ia e faapena foi ona ou fai ai, po o Initia, po o isi atunuu ia ou te faia mea tagata matua. Ae ou te fai lava la i ai e faigata ia te au foi ia aua ta te le iloa i isi atunuu. A ia po o ai e aumaia ituaiga lipoti ia, ia o aiga lava ou te faamoemoe i ai. Ma le tele lava o te faamoemoe foi i mea i nei i Niu Sila a. O ai le tausia le tagata, o ai ona le fale le nonofo ai, a mea uma faapena. A ioe, e faamatala, aua a manatua lea na fai lau tala e o le Minisita e na te faia le faaiuga i le mea tau faapapalagi o le absolute discretion. Pule aoao, e pule aoao le Minisita na te faia le faaiuga, e leai se tatou aia e fesiligia ai se mea. A o le pule o le pule a latou, ia na ave lava lea, ave i totonu mea faapenei. Ia o le tele lava o mea faapea ta te tago foi lava fai ia tautoga i luga o le Tusi Paia pe afai o ni aiga lotu a. Aua ou te iloa lava e talitonu, e talitonuina lava tautoga i le Tusi Paia. Faamaoni a. E faamaoni. I lo le ave na o ni tusi, o le tele o tagata e o atu, ta te fai atu, ia, o a mea e tatau ona o mai e saili ni tusi support pe ave fesoasoani o mea ave fesoasoani. Ia, ana avatu loa tusi foi ana e gaoga tusi a la e faapea latou e lelei. Ae e moni e lelei ma i ai uma mea e tatau ona tau atu. Ae i lou au lava i lou faaloia ma lea lava ta te talitonu, tautoga le Tusi Paia e ese le talitonuina e lelei a. Ia, ma le isi mea o tagata le loloto e fai le mea e tau o le affirmation. E tusa na tusa o le isi upu na e faa o mea o la ua tau faapea mai le tagata e ona le ia le talitonuga le lea e sainia ia o lona talitonuga o mea uma ia i totonu o lana taimi o le pepa le sainia o mea sao ma faamaoni a. Aua a i ai se tagata e maua a ua tauto pepelo ia e o le solitulafono foi ma falepuipui i ituaiga mea faapena. Ia o mea uma la na e tapena mai. O lea la faafetai i le Alii i le tele o nai tagata si lou matua Saina sa taua foi o le lou matua ua 86 84 a o lenei aua ua faalua ona avatu i ai apalai na o le sau alu ia avatu muamua le apalai ae fai mai le Minisita leai o la e le avatua se nofo mau ae avatu le 3 tausaga e le toe foi i nofo ma lana tama e tasi lava lana tama teine lea ua i Niu Sila le tama teine ma lana tama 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 si ana tama teine a grandson. Ia pau na o ona aiga e moe la i ai lana fanau tama i Saina a o le faalavelave ia e ua o a tama ia ua le tausia mai o le o te manatua i tala e fai mai i le i Saina foi e pei lava o tatou e tausi e tausi e le teine afai e i ai se tama teine a matua ua matua o le teine e tatau ona tausia ia ia matua a. Ia o le mea la lena o lea e i si nei tina e sau 3 tausaga e fai atu i le Minisita fai mai ia leai ua lava le 3 tausaga e nofo ai ia ai faapea ua lea ua matua ua lata i le 80 ia ae toe avatu uma foi le isi 3 tausaga toe avatu foi toe aumai le isi 3 tausaga ia lea foi la ua taumafai ia e ae manaia le mafai o le nofo i le 3 tausaga e i lo le na o le 9 masina alu 9 masina o nofo ae nofo na o ia i Saina ia a ua le ua matua ia ua matua la ua ova i le taimi muamua na o atu ai e o atu o la e laitiiti le lomatua ia a o lea ua matua ia lea la foi ua taumafai loa atonu lava e fesoasoani mai le Alii e maua le nofo mau loa a. Ia a o le mea e taua ai o lea e i ai auala e mafai ai mea faapea ae le mafai e se loia ona fai pe a le e faaaoga Tulafono ia tusa o ni Tulafono e ese e faapatino a e le soona faaaogaina. O le tele foi ia o ni tagata le faapea o latou o immigration consultants atonu latou te le faaaogaina aua o isi mea ou te faaaogaina tele i ituaiga mea faapea e le gata i Tulafono a Niu Sila lea e tusitusia a o Tulafono foi a le a atunuu i fafo a international law lea e sainia ai Niu Sila a foi ia i mea uma ia e manuia ai ia ia tagata uma o Niu Sila po o le a lava po o fea le atunuu e sau ai e oponi uma ai tagata. Ia o te tago uma a faaaoga aua o mea faapena ma te faaaogaina lava ma mea mai le international law ma Tulafono mai fafo e tele ai na ma faaaogaina ma Colin foi i matou galuega commercial law a mai fafo mea tau intellectual property mea foi ia tau pisinisi mea faapena. Ia ta te faaaogaina foi la na ae le faapea e faaaogaina o ni pisinisi e faaaoga o ola o tagata ta tilotilo i humanitarian grounds po o ia ola o tagata ia e apalai faapea foi ia latou aiga a. Ia o le manaia foi o aiga Saina o afai e toatasi se tamaitiiti le tama a lana tama lea ua nonofo i Niu Sila o le tele o tamaiti e ese le fiafia i latou grandparents e impressa ia te ita ta te mimita ai foi le au Saina i le au laiti e ese le alolofa. Ia o le isi tamaitiiti i le tama lomatua sili matua Saina lea ma ua taumafai foi e faauma ana mea. O le a foi, fai mai ia te au, e leai, ou te fai atu, e i ai sou aiga ua fai sou toalua, fai mai, leai, leai, o lou taimi uma na sau loa lou grandma, ia, tiai loa lou teine na fai, a, ae ave lou malosi e tausi le tinā o lou tinā. Ua fai mai, vaai oe, o le tinā o le tinā lea o si ou tinā ma le ma lona tamā o soifua mai, o laua lea na vaaia au o ou laitiiti, ae faigaluega uma ou matua a. Ia, e fai mai le tamaitiiti, e le galo ia te au le alofa o lenei loomatua ia te au o ou aoga ma, ma, ioe, fai mai, ia, o lea la ua maua au galuega i Niu Sila, aua o le lelei o le galuega a le tamaitiiti o le accountant. O le, ia, a o le mea, fai mai, lea ua maua e au ia au tupe lava mea uma, ou te manao e faaaoga lava lou ola mo si ou tinā, a o le, le soifua mai a. E ese le manaia foi e ta te fiafia ta te vaai atu i tamaiti e tusa moi e le o ni Samoa, ae la ta faapea, ia e le na o tatou Samoa e lagona faapea, a. Ioe, e ese maua le foi e isi manaia o atunuu le ta vaai vaeane atu le foi i ai, ia, moni lava. ae, ae e, ma, ma, ma taumafai ia a faamalamalama atu i le, i le tamaitiiti ia mea e tatau ona aumai, e alu lava e le i lua ni minute ae vili mai, ia lea ua ou savali ou te alu i le fomai lea, o le a ma le mea e aumai e fesoasoani. Fai mai, ou te tatalo atu lava iā oe, aua lava ne i toe foi si ou grandma i Saina leaga e ua matua foi a. Ia, faapena lava la, ia Samoa e le tapolokalaame ua vave foi le ta taimi, e utiuti ta taimi. O le mea e sili ona faatauaina, e le faapea na o, na o tagata matutua Saina ma Initia ma isi atunuu e mafai ona faaaoga i ai Tulafono lea. O lea foi na faaaoga i o tatou tagata, o lea foi i ai Samoa matutua na manuia ai, a. Ae ala ona manuia mea faapenei, ia tatou iloa. Aua o le tele lava o tatou tagata e omai faapea lava na ona totogi loa le tupe i le loia, ia taatia loa i le loia e fai uma e le loia mea uma. E moni e fai e le loia galuega faaloia, ae tatau ona ou lima faatasi ia le aiga o le se tagata matua lea e sau ma le loia, e aumai uma e outou mea uma, tatou aiga mai Samoa, ia, aumai po o fea o Savaii, po o fea o tua e nonofo ai, po o Apia foi e nonofo ai, sa nonofo ai ia tagata matua lea ua sau, o fea o ia afai ua maliu ia, ia, ia si toalua, ia, aumai le pepa maliu, mea uma lava na e tapena mai, e fesoasoani ai foi i le faiga o mea uma lava a. Aua a manuia le ia le tou tapenaga mai, e manuia foi le taumafaiga i a lo taita tagata. A o le mea lava e sili ona faatauaina, o lou iloa, o le discretion e matuai le mafai ona tatou fesiligia le Minisita po o a mea na na faaaogaina, po o a mea na talitualimaina, mea faapena. E leai se tatou feau, tulou lava, e tatou te, e tatou te ia fesiligia ai lena itu, a o le tatou tiute o le tuu uma o mea i totonu e iloa e aoga ma faamatala auiliili o au mea na e fai, faamatala auiliili le aoga o lea pepa ma le, ma le relevance o lea pepa, a, ma le faatauaina o lea pepa ma mea faapena. Ma o faaaogaina foi ia Tulafono ia e sainilima ai Niu Sila, International Conventions, puipui ai aiatatau a tagata ia e apalai, aiatatau faaleaiga, a, mea, mea uma faapenei e ave i totonu. A galulue faatasi la ia tagata ma le, ma, ma, ia, ia, ia le aiga ma, ma le loia, e le na o ni tupe e alu ai, ae ese le manaia pe a manuia mai, a, ia nei mea uma. Ia, o le isi foi e, e manaia ae le i uma le ta polokalame, e, o le mea sa tupu mai na ou fiafia ai lava i lenei vaiaso, e faafetai le Alii. O se mea na avatu e se tagata, o le, se tagata se tupe ia te au ou fai, ae te i ua ou maua uma pepa o le mea na, na avatu iā au. O le, o le mea la e saili mai e le isi itu, a, e, e, o le tupe lea e, e tutusa ma le tupe lea e avatu e totogi ai le loia. O lau tala la na fai ai, lea la toe faafoi atu le tupe lea, a o tago loa faatonu i ai le faiga, a, ave la ia e settle ai pe faauma ai le mea lea, aua e le, e maimau le taimi e ave ai i le court e te le manuia. ona o lea na ou tago foi lea i faamatala, faamatala i ai mea uma. Ia, e le i umi lava ae afa le aso ae vili atu fai mai faafetai, faafetai i lou agalelei ua toe foi mai. O lea ua, o lea ua talia le, le settlement, ia, ua leai se mea e totogiina ma, ma o le ua totogi ai, o leai se mea na avatu totogi ai au, ae, ae na ou tago fai le fautuaga, ae toe faafoi ai le tupe la na manuia ai le settlement ma, ma le tagata na manu foi, aua na avatu tupe fai mai e ave i le fale faamasino, a na ave, ia, e fia tupe, e fia selau tupe e alu ai, ae le taitai lava i ai se manuia. Faafetai le Alii mo le taumafai, ia faafetai foi i mea uma lava o fesoasoani mai ai tagata, ae o le auna lava ia manuia ia le taumafai aemaise lava o tatou tagata matutua. A, a fia o mai ia te au, faamolemole aumai uma ni pepa e faatauaina, ia a i ai foi ni pepa e toe manaomia, ou te fesiligia atu lava ma, ma faatauaina le faiga o mea, aua o lea tatou te faaaogaina ia, ia vaega o Tulafono, e le pulea e tatou le Tulafono, e pule Minisita o Immigration, ae manaia le faia faapea, ae le i oo i ni aumai o ni apalai a Niu Sila, o ni faatonuga a Niu Sila, o le a toe faafoi matua i Samoa po o atunuu, a. Ia, taito ua uma foi le ta taimi pe i ai se fesili e fia fesili mai ai e lau Afioga ae le i faaumaina le ta aso. Ua matua manino lava le ta polokalame i lenei afiafi, sa pe i ai se ta fesili, ia lea ua manino lava uma i au saunoaga a o faafofoga le mamalu o le tatou atunuu, o lena Samoa, pei lava ona tuualalo pea Afioga i le Loia ia le uluai alii o Linda Woodruff, ia mo le mamalu o le tatou atunuu, pei foi ona talatala atu foi i ia polokalame ua uma atu, e le aoga le o pogisa i le court, aua e emo ane le ata ua tele se afaina. Ae manatua a faapea e te tapena e te alu e vaai loia, e te le alu faaafaafa foi lele e ave ni se 3 ae tuu le isi 3. O lona uiga, e le o atoa lau tapenaga mo le loia. Vaai, tou faafofoga mai o lea lava e logologo foi i ina e o Linda le mamalu o le atunuu, tapena uma mea e te manatu ifo, manatu ae e ave i lau mataupu lea la e alu e fai. Ae a faapea la e uma atu a toe i ai se isi mea pei ona saunoa o Linda, e toe fesili atu, e toe alu la e tapena mai. A na ua manino le matalavai le loia i mea uma ua e tapena atu mo le alu i luma, pei lava ona e le aoaia e Laupua Tamafaiga pei ona saunoa le loia. Ia, a o le tuualalo lava mo le manuia o tatou aiga lumanai, aua ne i faaluafesasi pe feteenai ai foi, aua foi ne i i ai se mea e tigaina ai i totonu o le court, a o se mataupu e mafai ona soalaupule i tua, ia ma le agaga faaaloalo. Ae faafetai le faafogafoga mai Samoa i le Afioga i le Loia. Ia, paia ma fofoga taumoli o le Pulega o le Radio Samoa, le atoa o le tatou atunuu, le aufaigaluega tofi, avatu le faamalo ma le faafetai a Olinda ia ma Collins ma le nofo alo foi, ia le tautuaina o le mamalu o le tatou atunuu. Lea ua tu lalata foi le vaivaa agai i le faaiuga o lenei tausaga, ia o lua galulue lava. Ia o galuega e maea tatou te faapea ifo a o tatou ni auauna faatauvaa, ia ae ave le viiga i le Atua o le ana mea uma, poto ma le atamai, o agavaa ua tatou moa faia mo lona viiga. Momoli atu le soifua manuia o le tatou atunuu, ia lou soifua lena sa muamua, ia aemaise foi se taumafai atu a le Radio Samoa, o le a tatou toe feiloai i luga o peau ma galu o le ea, e ala i le tautua a le Radio Samoa. Mo le taimi nei, alofa atu ia Collins ma le nofo alo, manuia foi fuafuaga aemaise o fonotaga i lenei afiafi, ia manuia foi malologa, ia maua foi le vaiaso muamua i le alofa o le Alii, ia faamanuia le Alii galulue, tatou toe feiloai foi i lena vaiaso o Linda, ae lafo atu i sau saunoaga mulimuli, tatou mavae ma le agaga faaaloalo. Faafetai, faafetai lau Afioga Taito, o lenei o le ta polokalame e ese le faafiafia foi o lo ita tagata faatauvaa, aua e ta te ulima faatasi lava ma e te faalogologo mai foi a i ai ni mea e ua galo i lou tagata nei, ia e te fesoasoani mai lava. Faafetai mai le toele o lou agaga. Ia faamanuia foi le Atua i lau Afioga, aua o se aso, o se aso faapatino nei i lau Afioga. Kau nofo i le fale, a. Ae faafetai, ia manuia lava lou aso fanau i le aso, ae alofa, ia alofa le Atua e taitai pea ta ola ma fesoasoani mai i mea uma tatou te faia. Faafetai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu faafofoga mai, ae aemaise foi laua e ona le tatou leitio, ona o lenei avanoa ua tuu mai. Ia tatou tuu le Alii tatou, ia tatou ola ma tatou mea uma tatou te faia i le vaiaso fou, ia i faatasi mai le tatou Tama o i lagi ma tuu pea ma i lona i ona tauau i o tatou manaoga ma taumafaiga, ia ma fai uma mea e silafia e totonu o ona manaoga ma mea ua tatou talitonu o mea o lo o i ai ia lea pule le tatou Tama o i lagi. A o le taimi nei, ia faasoifuaina lava ia le au faafofoga i faapea lau Afioga Taito, ia manuia lava lou aso taua lenei. Ia alofa tele atu. Faafetai, manuia malologa o le po. I lau Afioga ma le aiga. Tai, soifua ia Olinda. Faafetai lava, faasoifua, soifua. Soifua ia. Soifua. Afioga i le Loia na ua faafofoga le malu o le atunuu i lana tautua mai foi, ia, aemaise lava o le logologo poiliina le malu o le atunuu i mataupu e le o oo i ai le silafia ma lo tatou iloa, ia, ona faaluafesasi ai lea o lagona, ae lelei lava pei ona saunoa Olinda, talanoa atu ma faamalamalama mea uma, afai foi te agai e vaai le loia, tapena uma lava o a pepa ma mea ua tusitusia, ni mea na e faamaumauina i lalo, ia, ona tapena ai lea o e te alu e vaai le loia, e lea le alu atu e le toe moomia se isi tulaga, ia ae lelei foi le alu atu ae toe moomia se isi pepa e te alu saili mai, ia fai ma le fiafia. O lou tigaina lena e iu i se mea manuia, ia ma se mea lelei ma e fiafia i le alu i luma o si oulua foi aiga ma le nofo alo. Ia momoli lo outou soifua, sa soifua lena sa muamua se faaopoopoga o le polokalame a le loia le uluai alii o Linda Woodruff. 24 minute ona ta le itula e 6 ta le 6 le tatou sauniga lotu o le taitai o sauniga susuga le faafeagaiga ia Lucio Mikaele mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Papakura pe a ta le itula e 6. Faatalofa atu ia Losina Pei Aati Malo mai Albert. Ia, malo lava, talitonu lava i sauniga nei aso. Ia, mau toatasi o lo o mafuta mai Waipau i Hawaii. Aloha. Ia, alofa atu mo outou State of America. Ia, alofa atu ia Donald Trump. Berenice Osovale, ia, malo lava faafetai. O le tinā ma le nofo alo, le aiga alii, ia, mulimuli mai foi alofaaga i lou nei foi faatauvaa ma le le afioga i le loia, ia, faafetai Berenice Osovale, ia, manuia foi, ia, oulua ma le nofo alo, aemaise foi nai oulua alo o lo o i atunuu e mamao, faamanuia le Alii. Ta le itula e 6 o le tatou sauniga lotu, ia, pei ona faailo atu ai foi le taitai o sauniga i lenei foi afiafi. Lord. le taimi lea ua tulai mai lea ua tatou lava le itula e 6, tautua le Radio Samoa 15 93 Amo ua oo le taimi o le tatou tapuaiga e pei ona masani ai. Mea lava lenei ala lea ua fai malavaa le finagalo o lo tatou Atua, ia aemaise lava tuaasinasina ua le lava i maota ma laoa, ia o lo o talia mai lenei sauniga lotu i le itula e 6 o Aso Sa taitasi i luga o lenei ala lea o le Radio Samoa. Lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Alosio Mikaele mai le Ekalesia Faapotopotoga Amerika Samoa. Usi maia lau faafofoga Samoa. Ou te muai faatalofa atu Samoa i lau faafofoga mai i lenei foi itula afiafi o le Sapati o le tatou Alii. E manatu foi ua malualii lau tapuaiga i sauniga o le taeao ua mou atu. Malo faatoatoa, malo foi le tauatai. Ae ou te valaau atu ma le agaga faaaloalo, Samoa e, omaia o le a tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou vivii atu i le Alii. Vivii atu ia outou o auauna a le Alii. Vivii atu ia i le suafa o le Alii. Ia faafetaia le suafa o le Alii, e amata mai nei lava a ia oo i le faavavau. Ia viia le suafa o le Alii, e afua mai i le mea e alu ae ai le la, e oo atu i le mea e goto ai. Ua sili lava le Alii i luga o nuu ese uma lava, o lona mamalu ua sili i le lagi. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Alii e lo matou Atua alofa, ua sili lava lou alofa ia te i matou o lau fanau. Ua matou omai faatasi ma lou atunuu o Samoa e ala i lana tapuaiga o lenei afiafi. Ua matou o atu ma lo matou faanaunau le Alii e, seia e mafuta mai ia i matou e atoatoa ai lenei tapuaiga. Afio maia, mafuta maia ia i matou e ala i le mafutaga ma lou Agaga Paia. Faatumu mai lo matou gaogao faaleagaga, na ia matou faia ai lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni lava, ma iu atu o mea uma i lou lava viiga e faavavau. O la matou mua'i tatalo, e ala atu i lou suafa manumalo Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le viiga ua saunia. Ai. o le faitauina o le Tusi Paia. Tusa ai ma le faasinomaga o faitauga o Tusi Paia o le lalolagi ua mulimulitai ai ia lenei foi Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Amerika Samoa, lea ua maua i ai le tusi faitau o lenei Aso Sa, mai le Feagaiga Tuai, Tusi o le Lausalamo 103. O le a ou faitau mai i le laina muamua seia oo atu i le laina e 14 o le Lausalamo. 103, Tusi o le Lausalamo, ou te faitau mai i le laina muamua po o le fuaiupu muamua e oo atu i le laina e 14 po o le fuaiupu e 14. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi e i totonu ia te au ia faamanu i lona suafa paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amio leaga uma lava. O le faamaloloina ou ma'i atoa uma. O le faaolaina mai lou, lou ola ai le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. O le malie ai lou manao i mea lelei. O le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. E faia e le Alii mea tonu ma faamasinoga mo e ua sauaina uma lava. Na ia faailoa ona ala iā Mose, o ana galuega i le fanauga a Isaraelu. E alofa mutimutivale ma alofa fua mai le Alii. E telegese lona toasa, ae tele lona alofa. E le aoai mai pea lava ia. E le faamoemoe foi lona toasa e faavavau. E le i faia e ia ia i tatou e tusa ma a tatou agasala. E le i taui mai foi o ia ia i tatou e tusa ma a tatou amio leaga. Auā e pei ona maualuga o le lagi i le lalolagi, e faapea ona tele o lona alofa i e matatau ia te ia. E pei ona vavamamao sasae ma sisifo, e faapea lava ona faamamao e ia ia i tatou o a tatou solitulafono. E faapei ona alofa mutimutivale o le tama i lana fanau, e faapea lava ona alofa mutimutivale o le Alii i e matatau ia te ia. Auā ua silafia lava e ia le mea na fai ai i tatou, ua manatu ia o le efuefu lava i tatou. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, a ia tumau pea ia te Ia o le Atua mamalu, o le Atua paia, o Lona lava viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Se i o tatou faamaulalo i le Atua e ala i le tatou tatalo. Tatou tatalo. E paia lava, e silisili ese lava lau afio le Atua o le Tama. O le Atua o le afio i le lagi ma le lalolagi ma mea uma lava na e faia. O le Atua lau afio o le mataisau ma le tufuga poto o mea uma na e faia. Ua oo lava i le tagata soifua na e faia i lou lava faatusi paia i le efuefu o le eleele. O lau afio o le Atua e te afio i le lagi o lou nofoalii mamalu, a ua sili lava ona e latalata ia i matou. E te feafioai i matamatagi mai lea itu i lea itu o le atulaulau. Ua faia foi ao o le lagi ma ou nofoa faataavalevale. O le Atua matautia lava oe, o le Atua e ofoofogia, ma o le Atua o le alofa, o le alofa e mutimutivale. Ua i ai faatasi lou atunuu o Samoa i lenei afiafi e ala i lana tapuaiga. Matou te o atu faatasi ai i lau afio lo matou Atua, te i o matou vivii atu, ma faafoi le agaga o le faafetai i lau afio, aua o lou alofa ua tele pea mo i matou. Viia oe le Atua le Tama, auā ua maua atu foi sauniga ma tapuaiga o le taeao sa ulufale ai lou atunuu, a o folafola e auauauna lou finagalo ma lau upu, ina ia aoaoina ai pea le soifua ma le ola faatuatua o lau fanau, ina ia o matou savavali ai pea i manuia ma le amiotonu mai lau afio. Ua faamalo le Atua i lou agalelei ma lau tausiga i lou atunuu, feau ma tiute o lena vaiaso ua tuanai atu, ia aemaise foi o le savaliga o lenei masina lona 11 o la matou folauga faale au faatuatua. Ua faamalo i lou agalelei i mea uma. Ua matou talitonu lava le Atua e faamaoni lava lou alofa ia i matou, e ui i lo matou faalogotata ma le le usiusitai i le tele o taimi, ae le mafai ona galo i matou i lau afio. O le malosi ma le ola faafouina, tamaoaiga o le tino, o le mafaufau, a o le ola faaleagaga. Ua e faamanuia ia i matou uma lava. Manuia foi si o matou atunuu o Samoa, le gata i Sisifo a o Samoa i Sasae. O faigamalo, o fuafuaga ma tapenaga uma pei ona fuafuaina, ia aua le manuia o ou tagata lautele. Manuia Samoa o lo o aitaumalele i atunuu e fia o le lalolagi, o lo o saili manuia ai auā aiga ma fanau, aemaise lava o lau talalelei. Faafetai foi ona o lenei atunuu o nonofo ai i matou, ua e tausi ai lo matou ola i mea uma. Ua e faia lava mea sili mo i matou, ua matou fiafia ai. O le talalelei a Iesu Keriso, ua faatalaleia ai i matou uma lava, ua matou iloa tonu ai lou finagalo ma lau amiotonu ina ia o matou tausisi e ola ma savavali tonu ai. Ua faafetai tele le Atua i lau faamalologa i nai o matou matua ma tuaasinasina o lo o faataotolia i totonu o aiga, aemaise o totonu o maota gasegase ma so o se nofoaga, ia e oo lava i a matou fanau. Faafetai foi i le Atua i lou totofi ma le valaauina o au auauna o le talalelei i so o se fata o galulue ma folafola ai lou finagalo i le talalelei a Iesu Keriso mo lau fanau faatuatua. Ua viia lava oe le Atua le Tama, auā ua leai lava se mea e oge ai matou, pe mativa ai le tagata, auā ua inu malie i au faamanuiaga o aso uma lava. Ia tumau pea le viiga, e foi pea ia te oe e tumau le paia ma le mamalu e silisili ese e faavavau. Matou faalogologo i au Afioga Paia, ua aoina ai pea i matou i upu mai lau afio, ina ia o matou savavali ai i Tulafono ma au poloaiga, matou te manuia ai. A o matou faafetai foi i le agaga o lau afio, na te faatonu folau i la matou folauga faaleagaga, faale-faatuatua, a o matou i ai i lenei lalolagi le tumau. Le Agaga Paia o lau afio matou te malolosi ai, na te tuumumusu ia i matou, ina ia faia pea mea sili mo lau afio, ina ia o matou ofoina atu o viiga ma tapuaiga i lau afio e faafetaia ai lou alofa mo i matou. Sili la matou faafetai ona o lou Alo pele o Iesu Keriso ma le taulaga togiola na ia saunia le Atua mo le lalolagi uma ma i matou, ina ia o matou maua le ola e faavavau. Tumau le viiga i le paia ma le mamalu o lau afio le Atua o le Tama, nei e oo i le faavavau. Matou faatoese le Atua e, i lenei afiafi e ala i le tapuaiga a lou atunuu. Matou te tautino atu, e le tonu pea i matou la matou savaliga. E sese pea lou atunuu ma ou tagata, i le faatinoga o feau ma tiute, tofi ma galuega na e totofi ai i matou uma, matou te galulue ai. Tautuaina o le nuu, o le atunuu, tautua aiga, aemaise o lau talalelei ma le galuega a Keriso. Matou te faatoese ai le Atua i lenei afiafi, se i e alofa e faamagalo mai le tapuaiga a lou atunuu ma lau fanau faatuatua. Ua e silafia lava le Alii e ala e matou te sese ai, ua le tonu ai i matou. O la matou savali, o la matou tautala, o upu matou te tautatala ai, ua le atagia ai le paia ma le mamalu o lau afio le Atua o le Tama. A o upu foi matou te tautatala ai, ua le iloa ai i matou o fanau i lau afio. Ua fai lea ma avea ma ala ua femisaa'i ai ma fevaai ai lau fanau i le lalolagi ma ou tagata. Matou te faatoese atu le Alii e, e alofa e te faamagalo i matou o lau fanau. Faamagalo mai foi i matou, pe afai ua matou le iloa ona faafoi le agaga faafetai ma le viiga i lau afio, pe a ua tele mea ua matou maua ma manuia ua matou aeae ai o aso uma. Faamagalo le Alii e lou atunuu, pe afai ua ela la matou auaunaga i lau afio i so lava o se tiute ua e totofia ai i matou. Matou tatalo lava ma le faatuatua le Alii e, i le taulaga na e saunia e ala iā Iesu Keriso. O lona soifua atoatoa na ofoina mai, ua matou tatalo ma le faatuatua e magalo ai i matou uma lava o lau fanau. Le Atua alofa e, o lau afio lava o le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale. Matou tatalo seia liligi mai ou manuia ma au faamanuiaga i luga o lou atunuu, a o feagai ma lana tapuaiga lenei afiafi. Faatumu mai lo matou gaogao faaleagaga, faapoto mai lo matou mafaufau, faaatoatoa mai lo matou le atoatoa le Alii e, e faatino ai feau ma tiute ua e totofi ai lou atunuu e galulue ai. Faamanuia i taitai o Ekalesia ma faauluuluga o Ekalesia, a o i latou o e o galulue e folafola i lau Afioga Paia ma lau Talalelei i so o se fatafaitaulaga. Faamanuia i taitai o si o matou atunuu o Samoa i Sisifo, faapea foi i Samoa i Sasae. Ia agalelei lau Afio i faigamalo, ia aemaise ou tagatanuu uma, totonu o nuu ma itumalo, matou tatalo i ai le filemu, ia totō le fealofani i loto ma agaga o lau fanau, ia moni lo latou ta'u kerisianoina o Samoa e faavae i lau afio. Tatalo pea le Alii e, ia i ai lou filemu. Matou valaau le Alii e, ia agalelei nai o matou tuaa sinasina, tama ma tinā o faataotolia i totonu o aiga, aemaise o maota gasegase ma so o se nofoaga. Lagomaluina o latou tiga i ou aao alofa ma ou aao faaola, le Alii e. Aemaise lava foi o fanau o mafatia i so o se mafatiaga, o fanau iti ma pepe ua e foai i aiga. Faamanuia i le ola tuputupu ae, aemaise o le feagai ai i taaloga ma aoaoga, a o faaiu ai foi o lenei tausaga i a latou aoaoga ma tausinioga o feagai ai o le mafaufau. Saunia e lau afio lumanai manuia mo fanau mo a taeao. Tuuina atu le Alii e fanau ma tupulaga talavou o tama ma teine. Le faigofie o lenei vaitau ma nei aso i ona suiga ua agai mai. Tatalo pea le Alii e se i e laveai i latou mai le fili ma ana mailei, aemaise o tiapolo e faaseseina ai lo latou ola saili atu mo lau afio ma ou manuia e faavavau. Matou tatalo le Alii e, se i e laveai le lalolagi, i ai lou filemu i malo fetauai, aemaise lava i latou o sauaina i so o se mafatiaga feagai ai. Manuia galuega faamisionare feagai ai ma le Ekalesia ma lau talalelei i itu e fia o le lalolagi. Laveai i latou o folafola ma molimau atu, ia pupula pea le talalelei a Iesu Keriso i nuu ma atunuu o pogisa pea i lau talalelei. Matou manatua i e o faanoanoa i lenei afiafi, seia faamafanafana lou agaga mo i latou, ona o e pele ua motusia mafutaga ona o le oti. Manatua foi lenei atunuu o matou nonofo ai, se i faamanuia i ona taitai ma faigamalo, ia aemaise lava o nisi o fuafuaga taumafai ai si o matou atunuu, pei ona i ai fuafuaga uma a le Atua na tuuina atu i totonu o le Palemene o lenei atunuu. Tatalo lava le Alii e se i e agalelei i fuafuaga ma faamoemoega, ia faataunuu i le manuia, a ia viia lava lau afio le Atua le Tama. Matou tatalo ia le Alii e alofagia lenei vaiaso i fuafuaga ma galuega faagasolo feagai ai ma lou atunuu. Se i e alofa ia tautai le mana o lou Agaga Paia e te faataunuu mea uma, a ia viia lava oe le Atua le Tama. Pe afai ae matou faalogologo i lou finagalo, ia aoao mai ia i matou, ina ia o matou iloa tonu lou finagalo, matou te savavali ma ola ai. O a matou tatalo ia le Alii e, ma nisi o a matou talotaloga lilo, ua ofoina atu i le faatuatua lo matou Atua, e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le a tatou toe pepese i le Atua i le viiga ua saunia. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i lenei afiafi, ma le tusi o lau Salamo 103 sa faitauina. Filifilia le fuaiupu e 13 ma le 14, pei ona i ai le faasinoga a le Tusi Faitau Aso Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Amerika Samoa. Ou te faitauina e faapea, E faapei ona alofa mutimutivale o le Tama i lana fanau, e faapea lava ona alofa mutimutivale o le Atua i e matatau ia te Ia. Auā e silafia e Ia le mea na fai ai i tatou Ua manatu ia o le efuefu lava i tatou. Autu manatu o lenei aso, o lo o aumai i le Tusi Faitau Aso e faapea, o le ala e manatua ai e le Atua. O le ala e manatua ai e le Atua. How God remember. O a ala e manatua ai oe e le Atua? Po o a ala e manatua ai tatou e le Atua? So o se ala lava tatou te ui ai, e iloa a tatou e le Atua. Po o fea tatou te lalafi ai, e iloa a tatou e le Atua. E manatua pea i tatou e le Atua. Auā o le Atua e le mafai ona lafi ai se tasi i ona luma. Auā o le Atua e silafia mea uma lava. Pei ona molimau le fai Salamo, pe fofola lava lou fala i Seoli, o la i ai le Atua. Po o fea o le maualuga o le mauga e te ae i ai ma le maualalo, o la i ai le Atua. O le Atua e i ai mea uma lava. I le uluai tusi o le Tusi Paia, le Tusi o Kenese, faamauina ai ma faamatala mai ai le matautia o le Atua, le ofoofogia o le Atua i mea na ia faia, o le Atua foafoa. Le Atua na amata, na amatamea mai le foafoaga o le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o tumu ai. Le silisili ese lea o le Atua, e le au i ai le silafia ma le iloa o le tagata. Na o le Atua aua o ia na faia mea uma. Na oo lava i le tagata. Soifua na faia e le Atua i lona faatusi paia, fau mai le efuefu o le eleele. O ala ia e manatua ai e le Atua i le tagata na ia faia, na fau i le eleele o le efuefu e le Atua. E le galo i le Atua le tagata na ia faia. E le galo foi i le Atua lana foafoaga uma na ia faia, auā na tuuina i ai e le Atua le ola i lana foafoaga. Mea ia na faia e le Atua i le amataga, e le mafai ona aveesea ma faagaloina i manatu ma lagona o le tagata soifua. Autu manatu o le vaiaso atoa e manatuaina ma le manatua pea. E manatuaina ma e manatua pea le agai i le lumanai, le Atua, le Atua alofa, le Atua agalelei, le Atua faamaoni. E le mafai ma e le lava upu e faamatalaina ai. Aua foi o ia o le mataisau poto ma le tufuga poto o mea uma. O ia o le faatafunaga o mea uma na ia faia. Galuega lelei ua faia e le Atua mo le soifua manuia o le tagata na ia faia. O le tuanai, o le aso, ma e faaauauina pea galuega lelei ia mo le manuia o tupulaga fai mai o le lumanai. O le alofa, fai mai le lautusi o le Salamo, e afua mai i le mea e alu ae ai le la, e oo atu i le mea e goto ai le la. Le Atua ofoofogia, le Atua alofa, le Atua agalelei, e manatua pea, e le galo i loto ma manatu o aso uma. O le ala lea e le i manofonofo ai le fatupese Eperu e lalaga mai ma se i faamatala mai le Atua lea. Pei ona tatou faalogologo i ai i le tusi o le Lau Salamo sa faitauina. Vivii le fai Salamo e faamatala le Atua, e toe ave le viiga ma le faafetai i le Atua. Lalaga mai e le fai Salamo le afuaga o mea uma, na afua mai le Atua, o mea lelei. Fai mai e a le fai Salamo, ua malie i faamanuiaga a le Atua o aso uma. Ua malie i meaalofa a le Atua, o le ala lea e le galo ai ia te ia. Lea ua faamatala mai i le Salamo, Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Ua matua tautino le fai Salamo, o mea uma o lo o i totonu ia te ia, ia faamanu i le Alii. Ia ave i le Alii le faafetai, aua ne i galo se mea e tasi. Ua loa ona silafia, afai o Tavita na tusia le Salamo, ua silafia Tavita o se auauna e tele o ana mea sese. O se tagata ua agasala i lona va ma le Atua. Tele mea leaga na ia faia. O se tagata ua agasala i le Atua. Peitai, e le i mafai ona aveesea ai le alofa o le Atua. Lea lava na ia taua i le laupese o le Salamo pei ona faitauina. Fai mai, o le Atua o le faamagaloina au amio leaga uma. O le faamaloloina ou ma'i atoa uma. O le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. O le Atua o le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. O le malie ai lou manao i mea lelei uma. Na te faafouina lou taulealea e faapei o le aeto. Matua lagona e Tavita le Atua lea, na laveai ia te ia. Tele o ala faigata sa uia, laveai le Atua ia te ia. Tele ma'i leaga sa aafia ai, na poia ai lona tino, sa faamalolo e Tavita. Faapaleina foi e Tavita e le Atua i tofiga maualuluga, avea ma tupu, ua alofa mutimutivale le Atua. O mea uma ia faamatala mai e le fai Salamo e faailoa ai le alofa silisili ese o le Atua. Fai mai a Tavita, ia vivii, ia faafoi. O le faafetai, le viiga i le Atua, o le ala e manatua ai e le Atua. Le tagata ia faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua, ona o lona alofa ma lona agalelei. O le tagata e matau ma tumau i le Atua, e manatua e le Atua. E alofa mutimuti vale i ai le Atua. Pei lava o le alofa o le tama i lana fanau, lea pei ona taua i le matua. Faapei ona alofa mutimuti vale o le tama i lana fanau, e faapea foi le alofa o le Atua i e matatau ia te ia. O le alofa o le tama i le fanau, o se alofa e matuā mafanafana. O se alofa e aputiputi, e afisi, e faafafa, e sii. Tatou iloa le tala i le uii faamaumauoa ina ua alu ese i lona tama, na toe foi, ae fai mai e a, na matuā sapaia e lona tama. Matuā afisi, ua fiafia ma olioli le tama ina ua toe foi atu. O le ata vaaia lena o le Atua. Le alofa mutimutivale lena o le Atua, pei o le alofa mutimutivale o le tama i le atalii. Lea lava foi e faamatala e tusi o Faataoto a le poto o Solomona. E fiafia le tama i le atalii poto, ae faanoanoa le tina. O le Atua ua faamatala i galuega ua ia faia, o le Atua ofoofogia, o lona alofa mutimutivale i le tagata, e le faailoga tagata, ae alofa i tagata uma. O le tama e fiafia i le atalii, le atalii poto, e usiusitai, e faapea foi i le Atua i lana fanau. O le Atua e faafiafia ia te oe ma i tatou uma i mea tatou te mananao i ai. O le alofa o le Atua e le mafai ona aveesea. O le ala lea e le vivii ai Tavita. Faamaualuga ai Tavita e ave le viiga i le Atua. Tavita ua maua le faatuatua i le Atua. Ua iloa faamanuiaga a le Atua ua inu malie ai o aso uma. O le ala lea fai mai Tavita, ia vivii ai le agaga i le Atua. Ia faafoi le faafetai i le Atua. Aua o lona alofa ma lona agalelei ia te i tatou. O le vai Evangelia o Luka o lo o faamauina ai tala i lepela toasefulu, na valaau ia Iesu i le fia faamaloloina o i latou. Ona faamalolo lea e le Alii. Ua aveesea tiga ma faigata sa feagai ai. A o le a le ata na oo i ai? Ua malolo le toaiva, ua foi, ua le toe foi mai i le Atua e ave le viiga, e ave le faafetai. A ua malolo, ua manuia, ua fiafia, ua o, ua le toe foi mai. Ua galo le alofa o le Atua. Ua galo le na faamalolo i tiga ma mafatiaga, a ua o. Peitai, molimau i lena tala, pei ona lausilafia, fesili ai Iesu, a o fea o i ai le toaiva? Ua na o le toatasi o le ua foi mai, ua sau o ia e faafetai atu i le Atua. O le tagata o nuu ese, o le Samaria, ua lagona i lona loto i le vivii atu i le Atua, ona o le galuega lelei ua faia e le Alii mo ia. Ua malolo. O le a le fetalaiga a Iesu i le toatasi o le na sau ma toe foi mai? Inā tulai ia, o lou faatuatua ua e malolo ai. Samoa e, ma lau faafofoga mai i lenei afiafi, ou te talitonu lava ua tele le alofa ma le agalelei o le Atua mo oe ma i tatou. A o le agaga lea o le fai salamo i lenei afiafi, o le feau ua aumai, aua lava ne i galo ia te oe, ia te au foi, ma i tatou uma. Ave le viiga ma le faafetai i le Atua. O le foi a le lepela lea na faamaloloina, fai mai na faapau fao i aao o le Alii. Ua ifo toele, o le faailoga e tau atu ai o le loto, ua oo i le taele o le loto, o le agaga o le fiafia ma le faafetai ua faafoi i le Atua. Manaia foi sia vaaiga a Samoa i lenei afiafi, pei foi ona molimau mai lea tala. E a mea e le faapea ai ona tatou faafoi le viiga i le Atua? Ave ai le faafetai i le Atua. Faapau ifo lava oe i le mea lena e te nofo ai, e le o iloa atu. Ave lau viiga i le Atua. Faafetai i mea lelei ma mea sili ua faia e le Atua mo oe. Faapei o le alofa mutimutivale o le tama i lana fanau, faapea foi ona alofa mutimutivale o le Atua i e matatau ia te ia. Samoa e, o se feau faamanatu lea mo i tatou i lenei afiafi. Aua ne i galo le alofa o le Atua ma lona faasoa mai ia te oe o aso uma. Aua ne i galo lau faafetai e ave i le Atua pe afai ua e manuia. Pe sologa lelei, pe le sologa lelei aso uma, faafetai i le Atua. Viia le Atua. Ave le viiga i le Atua. Ne i maua ula futifuti, ne i ai ulu tuanai taisi. Pe afai ua e manuia, ona galo lea o le Atua. E le o le faamanatu lea mo oe Samoa i lenei afiafi, ma lau faafofoga mai. Ia faalatalata i taimi uma i le Atua. Aua na o taimi e manuia ai. E oo foi i le taimi e le atoatoa ai lau faasoa o lea aso. Faafetai i le Atua. Vivii i le Atua. Lelei ona tatou faalatalata i le Atua, a o tatou folau pea i le tatou folauga. Aua e lelei ona tupu ane, o tagi taumuaina lou sa i lau folauga, a o e mamao ma le Atua, ona e faanoanoa lea, ae lelei lava Samoa e, matagi taumua lou sa a o i ai faatasi ma le Alii. Le faigofie nei aso, ua tele suiga ua agai mai, ua aafia ai le soifua ma le ola, aemaise lava o tupulaga. O le tatalo ma le feau o le talalelei i lenei afiafi Samoa e, faalatalata i le Atua. Ave le faafetai ma le viiga i le Atua i Lona alofa, i manuia ma ana faamanuiaga ua e inu malie mo tatou inu malie ai o aso uma. Aua ne i galo ia i tatou. Le i galo oe ma au i le Atua. E manatua pea e le Atua. O le ala lea na auina mai ai Keriso. Auina mai Keriso ina ia laveai ia te oe ma au Samoa ma le lalolagi uma mai le agasala. Iesu ua afio mai. Ua faailoa mai ai le alofa mutimutivale o le Atua ma le alofa tunoa o le Atua, lea lava na maliu le Keriso. Ua tanumia i le eleele, a ua toe soifua manumalo. O le ata vaaia lea o le alofa mutimutivale o le Atua. E manatua ai e le Atua i tatou, ua faamagaloina ai tatou e ala iā Iesu Keriso, o lo tatou Alii. Ua saunia ai e Ia le faaolataga ina ia laveai ai oe ma au ma i tatou uma mai le agasala, ina ia o tatou maua o le ola e faavavau ma tatou maua atili ai lava. Faamanuia le Atua Samoa i lau folauga o lenei vaiaso, feau ma tiute o le a feagai ai, faapea foi fanau i aoaoga ma taaloga, ia tautai le agaga o le Atua, ia faamanu i le Atua i mea uma lava. Amene. O le a tatou faaiu i le pese. Ave tatou, talofa e. Tumau mai le Atua ou manuia i luga o Samoa ma ou tagata ma le lalolagi atoa. Le alofa saili mai o Iesu Keriso, o lo matou Alii Faaola, mafuta mai a lou Agaga Paia le Atua mo i matou i lenei afiafi ma aso uma o lo matou ola, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Agalelei, Sifofoga Malie le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa ma Iwiri. Faamaea atu ai le tatou sauniga lotu e pei ona faafofoga le malu o le atunuu, ua le gata i Aotearoa nei a o le lalolagi atoa. Avea lava lenei alaleo e fai ma alavaa o le finagalo o lo tatou Atua i afiafi i le itula e 6, ia aemaise lava o nai o tatou tuaasinasina ua le lava i sauniga ona ua le atoatoa le malosi, ia o lo o latou talia mai lava lenei sauniga lotu i afiafi i le itula e 6. Taitai o le tatou sauniga i lenei afiafi o le susuga i le faafeagaiga ia Alosio Mikaele, o lo o galulue ma le faletua ia Vaitoa i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Papakura. A mea le faatauvaa o le auauna e fai ma fofoga taumolimoli o le Pulega a le Radio Samoa, ia aemaise o le atoa o Samoa. E gata i lea o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o maua mai lenei sauniga lotu. Avatu ai le faamalo ma le faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Alosio, ua malo le tapena, malo le sauni. Lea lava ua e laulausasaa faaoti le ola a le faimea. Ia pa ua e tapena foi faafaletua toaga i totonu o maota ma laoa lenei afiafi. Laulausasaa Afioga Paia a lo tatou Atua e ala mai lau susuga i lenei afiafi. Avatu ai le faamalo ma le faafetai. Talitonu tuatuagia foi lenei afiafi o nisi o fuafuaga, ia ua e taumafai lava ina ia faataunuuina foi le faatalaula atu o le Radio Samoa, lea ua maua nei avanoa ua tatou feiloai i luga o peau ma galulue e ala i lou taitaiina o le sauniga lotu i luga o le alaleo a le Radio Samoa. Avatu ai le faamalo ma le faafetai, faafetai manatu mai, pei lava ona ou fai atu. E le totogiina e le Radio Samoa lo outou tautiga. La le Aposetolo Paulo e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga le galuega a le Atua. Alofagia e le Atua le lua soifua auauna ai ma vaitoa i totonu o le Ekalesia EFKS i Papakura. Ia maua pea le lua malosi i le tino, faasilisiliga i le soifua faaleagaga, manuia foi le galuega o tauasa ai, aemaise o tatou vaavaai atu foi i le siui o lenei tausaga. Ia o lo o matagofie pea le Atua i le lua soifua auauna ma le faletua ia Vaitoa, le mamalu o le Ekalesia EFKS i Papakura. Agalelei le Alii, o a foi ni polokalame alualu mamao o lo o faamoemoe i ai si o lua Ekalesia, sagai ane ai o le tai, to ifo manu, ina ia faataunuuina i le filemu mai lo tatou Atua. A agai foi i maota ma laoa i lenei afiafi, aua ne i afea se Atua o le ala. O le Atua soifua, puipui lou soifua, faataunuuina i maota ma laoa, feiloai ma le faletua ma le nofo alo, aemaise o le tapuaiga a si au Ekalesia i ou faiva i lenei afiafi. Molimoli atu alofaaga si au lua Ekalesia EFKS i Papakura. Ia, ae avatu ia lenei avanoa se laolao lelei, ia, molimoli ai foi nai ou alofaaga i si au lua Ekalesia, ia aemaise foi o le auuso galulue, ia ma le atoa o lo tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo lau susuga i le faafeagaiga Alosio. Ia, e muamua ona momoli le agaga faafetai tele i lau susuga i le Ao o Taito, ia, e tusa ai foi o lenei avanoa ua maua, ia, viia le Alii, ua mafai ai ona faaaogaina foi le faatauvaa, ia, e taitaiina le sauniga a si o tatou atunuu i lenei afiafi, ia, aemaise lava o le amatalia ai o fuafuaga polokalame faataatia a tatou Radio Samoa. Faafetai tele. O au e sa, sa ou pisi, ia, ua tele, e moi lava, pei ona e saunoa. Moni lava. Ae ou te mata'u i le Atua, ua sili ai ona ou popole atu i lau susuga ma ou fefe i le tusa ai ina le'i le faataunuuina le sauniga o lenei afiafi. O le ala lea e faafetai mo le avanoa. Faafetai lou alofa i le Atua. Ne i mea ane ua ou le oo mai e faataunuu le sauniga lotu, ia ona ou le iloa lea po o le a, po o fea se pogisa e te maua ai au. Ia ona ae faafetai tele le Atua, faafetai i le Atua Taito i lenei afiafi. Faafetai mo le avanoa tuuina mai. E momoli ai le agaga faafetai tele i lau susuga, ia le aoao, ia mo le avanoa fai ai ona taitai le sauniga. Ia faafofoga mai foi Samoa i lenei afiafi. Ia o le a foi se upu ua mafai ona taumafai ai lenei afiafi, ia e taiala ai pea le soifua ma le ola faaleagaga, a o tatou savavali pea i le folauga faale au faatuatua i lenei lalolagi, ia ua tele lava suiga ma faigata ua oo mai. Ia a o le Atua lava tatou te pipii ai, ia e faigofie ai ma mafanafana mea uma. Malie la. Lenei afiafi e momoli ai le agaga faafetai tele i si a matou Ekalesia, ia o lo o faamuli mai, ia ma taputapuai mai. O lo o faia matou aoaoga o polokalame o le 3 aso taito a le polokalame o le Kerisimasi Malie lava. i lenei afiafi. Ua fai atu, fai la, fai outou, fai outou ae se i ou alu e faataunuu ia le sauniga a lotu, Tai. susuga i le aoao. Ia, ona ou foi atu lea matou galulue ai. Ae faafetai, e momoli atu alofaaga i matou Ekalesia, aemaise nai o matou matua ma matutua, ia oo lava i alo ma fanau. Agalelei foi i faiva ma tiute o lenei vaiaso. E momoli foi alofaaga i totonu o le pulega, susuga i le toeaina, Mafutaga ma Laia, Tai. ia aemaise o susuga i feagaiga i le fofoga o le pulega, tatou, Ioane Ioane, susuga ia Kitiona Naivai, ia ma le faletua, ia faapena foi le Ekalesia Ranui. Tai. Alofa atu foi mo le alofaaga i susuga i tama penisione ma le tina, Fonofili ma Totolua, ia Toomata, ia agalelei foi le Atua a o i ai i malologa. Tai. Agalelei foi le Ekalesia o le Aso Taimi, ia tatou mafuta ai, ia i lena foi masina o muamua, ia o saili ai se tasi e tauaveina le tatou Ekalesia. E faamanuia le Atua i fuafuaga uma ma tapenaga, ia ala atu ai i lenei vaiaso. Alofagia foi taito le susuga i le faatonu o le leitio ma le taupulega, Tai. ia aemaise lava o Tai lava. alii ma tamaitai faasalalau ma le ofisa. Faafetai tele i le auaunaga o lea aso ma lea aso, ia mafai ai ona silafia ma iloa e le atunuu uma ia fuafuaga ma faamoemoega, Tai. ia o feagai ai pea ma le lalolagi le faigofie i lenei vaitau. I nai o matou moomooga ia ma alofaaga, ia alofagia foi e le Atua, o lea ua maua lou aso soifua ma le tina, ia faafetai i le Atua o lea ua faalogologo atu po o le 80 ma tupu a lea Tai. e lou soifua. Tai. Ia ae faafetai i le Atua, ia tului pea le malosi ia te oulua ma le tina, Tai lava. ia aua feagai i tiute ma tofi pei ona valaauina i ai. Ia o se matou tala lea, faafetai tele, manuia lenei afiafi ma nisi foi o polokalame o mulimuli mai, ia faamanuia le Atua. Faafetai. Malo, malo le tanoa, saunoa foi lau susuga i le faafeagaiga Alosio Mikaele, ua e tanoa i se isi tulaga, ia ua lagona foi le popoe, tasi ia ae foi le tanoa. O talitonu, ia o lou manatu lava i le Atua ma lona finagalo, lea lava ua e agai mai e faataunuuina foi le valaaulia, ia ma le faatalaula atu, aemaise o le atoa foi o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o fesoasoani mai, ia e le o tuufua le lagi i la outou galuega fitaituga ai le folafola o le talalelei a Iesu Keriso, ia maua ni agaga mo ia ma lona Malo. Toe avatu lava le faamalo ma le faafetai. Alosio, ia manuia foi tapenaga foi a o tapena atu mo le 3 aso o le pulega autalavou. Ia pau lava le faatalaula atu a faapea foi e moomia se musika se isi e taina le tou laau, ia o lo o avanoa ia e fai foi foi se aoga mo si outou Ekalesia. O la e ta tou pese i le aso, o le 3 aso pe a tusa ai. Faafetai, e pau lava le agaga taito o le autala. Ia. Tau faanoanoa ai ona o lea sa molimau mai ia le tou Ekalesia Riri. Ia. Fai mai sa foufougata tulaga na i lau susuga ona ua gaui uma goka o le piano ona o lau ona o le mamafa o ou aao. Pei o le ala lena e, ia ae faafetai o le mea sili ona i ai le kalegi i lau susuga e faaaoga ai mo le Alii. Ae faafetai tele lava susuga i le faafeagaiga, momoli atu alofaaga i le faletua ia Vaitoa ma le nofo alo, ia le mamalu o si o outou Ekalesia. Faamanuia le Alii, ia ae faasoifua ia lau susuga i le feagaiga. Sio, soifua ia. O la mea. aofia ai atofai ma mea tiga e tatau galue ai. Pule oe e lelei ai lenei aso ua aumai. Se malie le Ekalesia Katoliko ma le afioaga o Safotu le motu tele i Salafai, le oti e feoi ai lou tui. 12 ma le afa minute ua tea ai le itula e 7 i le tautua a le Radio Samoa 15 93. Mo manatu o lo o manuia le malu o le tatou atunuu, mapu atu i maota ma laoa, avatu le faamalo ma le faafetai i le atoa o le tatou atunuu le faamalosi ai i Ekalesia e fia. E le faigofie. Pei lava ona fai atu, lou faitalia ma lou faitalia na aumai e le Atua e te soifua ma ou ola ai. Ae tatou te faia mea sili mo le Atua. A tatou manatu i le sa taulo, ma liufasia ai lo tatou Alii Faaola, e lagona le faatauvaa o le tagata. Faasatauroina o ia le va o le lagi ma le lalolagi. Le na saili atu oe ma na le iloa le agasala. O i ina e mausalia ai lo tatou soifua ma le ola faatuatua i le faamaoni o lo tatou Atua e ala ia Iesu Keriso. Matou le faamalo ma le faafetai le faamalosi tapuaiga i lenei aso, ono aso te galue ai, tasi a le aso, talitonu e te oo a le malumalu, na e toe sauni ai foi lea i le isi vaiaso o au galuega fai. Po o fea lava tatou te i ai, o le a lou silafia o le poto ua oo i fea, tatou te le mafai lava se mea. Le upu moni lava, aunoa ma le Alii e faatasi mai, manuia ai mea uma tatou te taumafai ai faamoemoega o nai o tatou aiga e lafoai i le Atua. O ia lava e faigofie ai mea uma. Ae faamalo faafetai i le mamalu o le atunuu e oo lava nai alo ma fanau, faamalosi ai tapuaiga, tufi taufao taumafa faaleagaga. O lena, ua taape i tatou ma le fiafia, lagona le faatauvaa, ua fagaina i tatou taumafa faaleagaga i lo tatou Alii Faaola. Ia, faamalo foi faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua, sa tutulai fatafaitaulaga e fia molimoli atu le talalelei, ia, ua lava ni agaga mo ia ma lona Malo. Faamalo faafetai, manuia lava la outou galuega o le folafola ma talai. Nai minute, ia ona tatou see atu lea i le polokalame o Maota Gasegase. Ae faatalofa atu ia Losina Peiaati mai Mary Robert. Ia, malo lava, tonu lava i sauniga a Losina. Faapea foi ia Malo Tutoatasi o lo o maputa mai i Hawaii, ia agai atu i ina i Perapa, ia pio ifo i le isi pito, kau i la ia, saofai loa i ina, maimoa ai loa le polokalame na e alu i ina, i Laie. Afai e te le i oo i Laie pe te le i oo i Hawaii. Pelenise Osavale, faafetai tele lava, sila manuia sauniga o lenei aso i le agalelei mai o lo tatou Matai, ia ma tatou fiafia ia tautau lona paia ma lona mamalu, ia ma faafoi le viiga ia te ia. Susuga ia Sua e Mosi Vilifiti ma le faletua ia Maria ma le nofo alo, faafetai. Malo foi le tapuaiga i si o outou tama sa fai ma taitai o sauniga i luga o lenei alaleo. Malo lava faafetai. Ia Sua Maria ma le nofo alo, ia manuia foi galuega o le afiafi. Pēlā foi ia Talia Falemai, ia malo lava faafetai i Okapeta Vaigafa mai Timaru, ia ua uma le malulu o outou vela, ia malo lava faafetai. Atinae a Pupa ma le aiga, malo lava le mafuta mai i lenei foi vaega o le afiafi le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Ia alofa tele atu ia te outou uma lava, Pele Siosi, faapena foi ia Sabrina Ifi, ia, ma nisi Taase Aseani, Aseni, ia, malo lava faafetai, mamalu o le atunuu o lo o faapena ona mafuta mai luga o le ape o foliga, ia ma luga o le YouTube channel. Faamanuia le Alii. Faafetai ia Agnes M, ia, o lo o mafuta mai latou e mamao, sole, mamao le mea lea, o Amerika, ia, faatalofa atu foi ia Donald Trump, na ua tulai mai o ia ioe, pea ma Peresetene 47 o Amerika, ia, o lena. Pau lava le mea o le opogi o kou faataoto ia nisi tulaga o lo o taumafai ai, ia, ae opogi le faamoemoe, e sina foi toeaina ua toe tu mai, ia, alofa tele atu i atunuu e mamao, ia, aemaise le mamalu o le atunuu foi i Aotearoa nei, malo faafetai. Suafa manumalo lo tatou Alii Iesu Keriso le Nasareta, e ofo alofa ma faatalofa atu so o se maota gasegase i maota ma laoa, o lo o faapena ona faataotolia le mamalu o le atunuu. O a tiga ma faigata o le ola o tatou savaliga, tasi lava le ala tatou te uia, o le tatou uo i le Alii. Tatou te o lava e saili le fomai o fomai. E i ai taimi e te faafofoga ma ou faalogo ua siliga taliseu le faamoemoe. A tou tuvale finagalo popole, a ua galo iā oe le fomai o fomai, ae fai mai o i ina e amata ai galuega mamana a lo tatou Atua, ua siliga taliseu le faamoemoe. Aua foi e gata le poto o le tagata, saili lava i le Atua tatou te malolo ai. Alofa tele atu so o se maota gasegase, maota malaoa, i Aotearoa nei o atunuu e mamao, alofa atu taito mo outou, ia manuia foi, ia le faataotolia ai o nisi taotoga, ia i ai lava le alofa o le Alii. Ia, faatalofa atu foi ia Maritina Ann Pintangi Sione, ia malo lava faatasi mai. E ia nai pesepesega faaleagaga fai ma vai malu, a o e taoto ai ou tiga, alofa tele atu. Fire. Kalani ia, ia viia, aua e matautia. Ia, e afoafongia, o lona alofa, ua ia faaalia. Paleina, paleina o Iesu, viiga tu atu, e fakamau. O atunuu, o atunuu uma, e ifo atu ia te ai, ma faamanu. Alalaga, ina alalaga ia, o ia viia, aua e matautia. Le Alii e tausi mai se pogomalie le aga faafaiaoga mai si o tatou atunuu i Samoa, faamai atu ai le tatou polokalame o asiasiga i maota gasegase. Me ia pe se faaleagaga e fai ma vai malu i o tou tiga e taotooto ai luga o lou moega. Vaavaai ae mata faaleagaga le matagofie o le Atua, o le fomai o fomai. Pai atu lana faamalologa tatou te malolosi ai. o lou faatuatua e te malōlō ai. Alofa tele atu le polokalame i so o se maota gasegase, maota malao i Aotearoa nei, pea foi o atunuu e mamao. Se faaupuga foi o le tatou polokalame o asiasiga i maota gasegase le Aso Sa muamua pe a aulia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. 24 minute ona ta lea o le itula e 8, ta le 8, tatou polokalame Manumalo le upu moni, Pastor Titi Salapea ma le faletua ia Tania. Agai atu le itula e 9 toe faaolaola le uluai alofa, faatasi mai foi lea po o le susuga o le toeaina ia Fiu Kuini Taala, ia susuga o le toeaina ia Toala Fouina Faalafonuu, ia po o le susuga o le toeaina ia Apulu Ropena. Ia mo le tatou polokalame lena seia paia le itula 10 talitonu ia faaiu ai foi ma le tautua a le auauna faatauvaa. E talitonu manuia le malu o le tatou atunuu, malolo filemu, lea sa oo le malumalu, ia ma ave lau taulaga pese o taulaga o viiga. E taoto fiafia laia, fai le taumafataga o le afiafi, ia ma sauni ai foi mea tau i le vaiaso muamua pe afai o galulue. Ia, ae malo lava le faamalosi i tapuaiga, pea foi le aufaigaluega totofi a le Atua mo le tapenaina o le upu o le ola. Ia, o le sulu i o tatou vae o le malamalama i o tatou ala. Tatou fiafia e talia, tatou te fiafia e talia. Tapasaina ai lo outou soifua lo tatou ola faaleagaga. Faamalo faafetai lana aufaigaluega totofi. Ia, tala atu tatou laina, ia, ioe, o aso soifua le malu o le atunuu, 377 1593 le numera, ia ma le tatou imeli on air at radiosamoa.co.nz, ia ma le Facebook page ma luga o le YouTube channel maua lelei. Ia faatalofa atu ia Failangi Perez, ia malo lava le eva mai a Taase Asaeli, ia malo ka na oo i sauniga lotu, ia lea ua sau ma emo mai ma le tatou laina. Malo, malo le soifua, talofa. Talofa lava lau susuga le aoao po o lau afioga Taito. Malo lava le soifua manuia o le tinā ma le nofo alo, soloau ua a mai. Ia, manuia lava le alofa ma le agamai o le Alii i lenei Aso Sa manuia. Faafetai, ia, maua le ta avanoa. Ia, e momoli atu alofaaga ma faamanuiaga mo lou aso soifua lau susuga le Alii Aoao. Ia, e manatua pea lou aso fanau i le aso 10 o Novema i tausaga uma. Ia, o lea e momoli atu ai o matou alofaaga, ia ma faamanuiaga i lou aso Faafetai fanau. lava. Ia, alofa le Alii ma faafualoa lou soifua, maua pea lou malosi e faataunuuina ai pea lou valaauina, e le gata i le galuega ae faapea le galuega a le Atua pei ona e auauna ai. Tai. Ia manuia lava lou aso fanau nei aso. Ia o alofaaga na e avatu ia Soloau ma le fanau i nei Henderson. Manuia toe taimi o lau tiute Taito alofa atu mo oe tofa ia soifua. Tai tele lava mo faamanuiaga. Te oe le tinā vane upa ia mo mamalu Soloau, ia, ae faamaise pea le agaga o le Alii e le faigofie. Ia, Tai le lava. vava ua tuua ai le lalolagi nei i si ou uso ia Tupe, ia ua foi atu i lona alii, saunia e tatou alii se nofoaga mau mo ia le lagi. Tausinio atu i ai le au kerisiano pe a tatou maua le ola e faamau, ae faafetai Tai tele lava. lava mo faamanuiaga mo lou faatauvaa, ia, mo lou aso fanau, faafetai, ae manuia le afiafi. Ia, tai lava Taito tofa ia soifua. Soifua ia, soifua. Mo le avanoa saunoa mai. Na avanoa tatou laina mo le isi minute. Ioe, o lena. A maea foi, tapena le polokalame se tatou pese, ia, ua lava aso i le malu o le atunuu. Yeah! Te talitonu ua maea tatou aso soifua, avea i le faatauvaa o le auauna faimafofoga taumoli o le Pulega a le Radio Samoa. Faamanuia atu aso soifua le mamalu o le atunuu i tama ma tina, o uso ma tua fafine, seia lava nai alo ma fanau o outou uma lava ma faamanuia outou aso soifua i le aso. Ia agalelei le Alii toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai, tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia Lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua, ia o le pese lea, faamanuia ia o aso soifua le mamalu o le atunuu, o le leoleo mamoe lelei. Thank. Sipa malie le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ma le afioaga Vailima. Nei foi vaega o le afiafi, 11 minute ona ta le o le itula e 8, ta le 8 o le tatou polokalame manumalo le upu moni. Ae talitonu lava o lo o manuia le malu o le atunuu, mo maota ma laoa, faamalo le faamalosi, faafetai, tufi taufao, taumafa faaleagaga i le aso. Ia, ua matua lagona lo tatou fiafia ma tatou o i o tatou aiga pe a faapea na e lava i sauniga. O le numera o le telefoni a le loia le e valaau mai si o tatou atunuu o le le la laku faatolu foi lele ia manino lelei ai. O le 021 762 723. Ia, koe alu atu, 021 762 723. Ia, ma le meaalofa e tasi, o le 021 762 723. Alakuna Kapaoa, numera na loia, ma nisi foi o lo o fia maua le telefoni a le loia, talanoa i ai ae te le i alu i lau mataupu, faamalamalama uma i ai ae te le i oo e foi lele e vaai le loia. Ma le agaga faaaloalo, ia tatou talia le polokalame lea manumalo le upu moni, ia pe a ta le itula e 8. Sa matagi, fea matagi, le mea e loto i ai. Na ona e faalogo, ae le iloa le mea e agai i ai. E faafega i latou o e fananau i le agaga, le ola faavavau e fananau i ai, e ola ma fiafia ai. Ae ao ina toe fanau, te mai ma le agaga, ona e maua lea o le Malo o le Atua ina ua e sala momoli. Ae ao ina toe fanau, te mai ma le agaga, ona e maua lea o le Malo o le Atua ina ua e sala momoli ma faatuatua. Thank you. Taimi tulai mai lea ua 4 minute tea ai le itula e 8 tautua le Radio Samoa 15 93 amo lea foi ua tapena mai ia susuga ia Titi Salepea, ia aemaise foi o lo o faatasi pea ma le susuga ia Pasta Kolio, Taatia Kolio ma le faletua Asiasi mai Samoa. Ia ua manaia foi lea, faaaogaina ai foi le soifua i lenei polokalame faatasi ai ma ia Titi Salepea ma le faletua ia Tania. Tatou polokalame manumalo le upu moni, ia usi maia lau faafofoga Samoa. Le auliie ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i o'u vae, le malamalama foi lea i o'u ala. E faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga. Le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa o lau upu e iai le mana. Praise your holy mighty name, Father. Wonderful Savior. Hallelujah. Wonderful Jesus. Tatou tatalo mo le amataina foi o le polokalame le afiafi. Hallelujah. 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 Lo matou Atua, matou te tautino lava ma le faamaualalo mo le mauina e lau upu Tama. Praise the Lord. Ua na o oe lava o le Atua moni e toatasi. E leai se Atua e tutusa ma lau afio Tama. Hallelujah. Paia, mamalu, silisili ese. O le Atua amiotonu. O le na faia mea uma. Hallelujah. Praise the Lord. Mai le vavau e oo i le faavavau. Praise O lena e faamanuia ma osi feagaiga Aperamo, o Isaako, o Iakopo. O le paia lau afio Isaraelu. Praise the Lord. Ae faafetai e le gata ia i latou Tama, o lau afio foi o le ao o le Ekalesia e ala i lou alo pele o Iesu Keriso. Hallelujah. O le ao o matou olaga, o matou aiga, foi le viiga ia te oe. Auauna ma faaaogaina lo matou ola faatauvaa i le aso ma le taimi. Amen. Gatia lo matou faatauvaa. Ia avea pea ma ni ipu Tama e le gata e viia ai oe. Praise God. A o avea ma faamanuiaga mo si o matou atunuu pele o Samoa. Agalelei i lenei afiafi le amataina si o lava i ne faaiuina. Matou te mautinoa e le foi fua lau upu moni i lenei afiafi ma aso uma. E le i maliu fua foi lou alo pele. Hallelujah, Lord. Faia lou finagalo ae le o le loto o le tagata. Malupuipuia lau fanau ou tagata i ou aao alofa. I le mana o lou toto Iesu. Tumau ia te oe le viiga nei ma aso uma. A na le se aunoa lou alofa tunoa. lau faaolataga atoatoa. Ua uma ona faataunuu i luga o le Sataua. Ana le se aunoa lau afio. Ia viia oe faavavau. E ala iā Iesu le faafetai. Amene ma amene. Praise the Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia. O lea ua maea foi ona momoli le tatou viiga i lo tatou Atua. Lenei vaega o le afiafi pei ona saunoa i ai susuga foi o le Taitai. Praise the Lord. Susuga ia Titi Salepea. Ia ua faatamamua lenei afiafi. Ia ae avea ia lenei afiafi i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le suafa lava lea e faamalumalu i lou soifua ma so matou ola. O ia lava o le Atua o ananafi ma le aso. Amene. Viia Tama i lenei itula o le afiafi i le tatou polokalame pei ona masani ai taimi faapenei. E aualofa atu ai ma momoli atu lo matou agaga faafetai i lenei afiafi Samoa i lau faafofogaaga. Ia viia le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Faataunuu ma le manuia fuafuaga ma polokalame o lenei aso. Samoa, ia matou te ofo alofa atu, ao sinasina, si o tatou atunuu, ia o e matutua seia amata mai mauga tetele seia paia mauga iti, i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua e le faagaloina faiva alofilima le auaunaga le aufaigaluega totofi a le Atua i faletua faafeagaiga ma o latou nofo alo i lea Ekalesia ma lea Ekalesia. Matou ofo alofa atu, manumalo le upu moni i lenei vaega o le afiafi i le tatou mafutaga. O fea lava se vaipanoa faapena ona e faafofoga ma e maua mai ai lenei polokalame, lenei afiafi, manumalo le upu moni, ia fai lea ma faavailaau e faamalie ai lou finagalo, e uma ai lou galala i lou fia taumafa i se upu folafola o lenei afiafi e ala i lo tatou Atua. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Ia faafeiloai aloaia atu foi i lau susuga i le Taitai, lau susuga Taito, avea foi Taitai foi i totonu o le Matagaluega. Ia viia faamanuia le Atua. Ia e le faagaloina foi le tapuaiga mamalu le susuga i faletua ia Tania, ia aemaise foi o le tinā o le matou nei foi aiga, faletua ia Nuilea. Le faagaloina foi le tapuaiga mamalu o le susuga i le faafeagaiga lagolago ma le faletua ma nisi o le matou mafutaga i Niu Sila nei, faapena ona nofo tapuai mai i lenei afiafi, a o alofaiva foi o matou tagata, ia aua le faamoemoe i lenei aso. Ia viia le Atua, foi lava le viiga ia te ia o ia e ou mea uma, faafetai lava i lau faafofoga mai. Ia avea foi lenei afiafi e fai ma vailaau ma fofo ia te oe foi o lo o maua se loto mafatia, ia aua foi lenei polokalame sili ona taua. Ia, le tuu atu le avanoa, susuga foi i le Taitai, ia aua le amatalia o lo tatou faamoemoe. Faamanuia le Atua, manuia le Atua i lau susuga Pastor, fai foi se upu o le a to matauina lenei afiafi e fai ma oso foi ia i tatou, ia aemaise foi ni agaga o lo o faapena ona fia moomia ia lenei itula afiafi, ia ma le agaga o le faaaloalo, faafetai lava. Praise the Lord. Praise the Lord. Viia le Alii. Soifua manuia le alofa o le Atua. Ia, na ua faafofoga si o tatou atunuu pele, ia, ua tuu atu le au faatalofa. Ia, si ou uso a auauna, faafeagaiga lenei afiafi. Ia, e faaleo atu le ma faatalofa i le paia lasilasi o Samoa, soifua manuia. Malo foi le soifua manuia, Pastor, le faletua foi. Mafai ona tatou mafuta pea, ia atonu o lenei vaiaso o le a tatou toe valavala i se taimi. Ia faafetai ai i le Atua i avanoa tatala, i avanoa e faataunuu ai siti polokalame, ia ae matalatala ai nisi o polokalame ma nisi foi o fuafuaga i le alofa o le Alii. Gatia lo tatou faatauvaa. Amen. Gatia lava lo tatou faatauvaa. Viia le Alii. Foi a le viiga i le ou le viiga. Praise the Ia Lord. o faapena ona avea i tatou ma faamanuiaga mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Praise the Lord. Ia pei ona faafofoga i lenei foi afiafi ia ma aso uma o totoe ia ma aso ua mavae ia ma ni tausaga ua mavae. Ah. Amen. Viia le Alii. Praise the Lord. 3771593 numera e mafai ona e valaau mai ai. Ia, o lo o nofo tapena foi le susuga ia Taito, ia na te faa faafoea pe faasoasoa mai ia le tatou laina pe a faapea i ai nisi. So o se vaega o le Tusi Paia e te fia malamalama i ona aoaoga. Ae le gata i lea, ia, fesoasoani mo tatou o fesili, po o se fesili e faapea, o se mea tatau ona aoaoina ma faamalosia, ia po o se mea foi e le toe tatau ona aoaoina ma faamalosia. Manino lava le upu a le Atua fai mai o le Tusi Paia po o Tusi Paia uma lava e aoga e aoao e aoai e faatonu e faapoto ai i tatou i le amiotonu a le Atua ina ia tapenaina i galuega lelei uma lava. Ia le Alii, o le tala lena a le Tusi Paia. Amen. Ia a ua mautinoa foi Samoa. Viia le Alii, e i ai mea aoao mai le upu a le Atua e tatau ona aoaoina malosi ma faamanatuina e oo mai lava i le aso e oo foi i le faavavau. Amen. Viia le Alii, ina ia ola ai le tagata. Ia, e le gata i lea, e i ai foi mea ua olo i totonu o le Tusi Paia. Ia, tatou faafetai i le Atua o lo o momoli mai ai se feau taua mo i tatou. Ia, e le o ni aoaoga e toe aoaoina faatulafono i lalo o le alofa tunoa lea e te soifua ma ou ola ai ma o matou ola ai foi, tulou. Ia, agalelei le Atua ia te oe. Ah, o le tele o taimi, ia, ia, o le, ua le gatia lava ia se tautinoga o matou tagata faatauvaa. O le mea moni, ia, la faapea atu se faamatalaga, sa matou tuloua, sa matou tauaso foi matou ia. Amen. Sa matou le iloloa foi matou ia. Sa fai lava le olaga nei. Ia, ae faafetai tele lava i le Atua. Viia le Alii. E ui lava e eseese ia faakafa gasegase na faa tatou te, sa tatou omai ai, a, o le faamatalaga lea e tatau ona faamatala ai. E ui lava na eseese, aua e, se i tulou, e le faapea o le isi tagata ia e matua mafatia lenei mea o le ola pepelo. Ia, o le isi tagata, e le pepelo lava, ia e ese foi lava se, se faakafa o la foi e aafia ai, a, po o le faamaualuga. Ia, o le isi tagata, e le faamaualuga, ia ae ese foi si ona loto le faamagalo. E eseese la ia, pei o le uiga lena o le tala, a. E eseese lava ia faakafa gasegase e, o lo o faakafa gasegase ai tatou. Ae i ai le tala a le Tusi Paia e tauaofa'i ai tatou uma. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na tatou o ese uma lava mai le Atua. Na aga le tagata ia le mea fiafia ai. Ae faafetai i le Atua soifua. E le i faatali le Atua se i salamo le tagata ia ona sau loa lea. Na toe sau a o ia. Na filifili lava o ia i lona finagalo alofa. Leai, la ou alu. Viia le Alii, ia lea na tatou molimauina fai mai le tala a le Tusi Paia. Fai mai le molimau a Peteru, e le faatuai mai le Atua i mea na folafolaina e ia. A ua onosai mai pea lava o ia o lona finagalo, ia aua ne i fano se tasi a ia oo tagata uma i le salamo. Praise the Lord. Viia le Alii. So e ui lava e le faatuai mai, ae taunuu mai. Le a le mea e taunuu mai? E le gata o le alofa o le Atua i le manuia e tauia ona tagata o e sa ola finafinau sa auauna ma le onosai o afita ma faigata o le soifuaga ae sa le i mavae ai le taula pea o lo latou silasila i le Atua aemaise o Iesu na maliu. Amen. Sauni le Atua e, e taui ma faaulufale i lona Malo. Ia, ae e ila ma le isi mea foi la e aga mai, o le toasa o le Atua. Ia, ne i tala faafagogo i lau faafofoga i le tele o taimi. Ia ma e faapea ai la ia, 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 e ua leva se galaka faalogo a lea e le toe a, lea ua singa ifo lava lou ulu lea, lea ou te le i. Ia, Samoa, afai o lo o tusia i le Tusi Paia, o le molimau ma le loto e faamaulalo a o matou tagata, e tupu. E oo mai lava. E oo mai i le taimi a le Atua. Ia o le fesili, a oo mai nei, ua e sauni? Amen. Amen. E le toe i ai se salamo mai le tuugamau. Malie o tatou loto. Viia le Alii. A oo mai ua e sauni, ia ua ke autilo fua i le tagata na e ke afai o i ai se isi o lua faafofoga faatasi i lenei afiafi. Ia, fesilisili lava oe i lou loto. E, faafetai ai i le Atua e faamanatu mai pea ia. Ah, Viia le Alii, leaga e ese le mea o le tagata lotu. E ese le mea o le tagata, o le tagata e toaga ia e fai mea le lotu. E ese le meiga o le tagata ua faaolaina, ia po ua fanau fouina. Eseese. E pei ia e foliga tutusa aua e, e vaai atu ia e alu foi le tagata toaga i le lotu i le lotu, ia a la foi e alu atu foi le tagata, ia ua alu ma lona loto ua naunau i le Atua. Le loto ua salamomoni i le Atua, ua naunau atu le Atua, ia lou ola lenei, a. E peiseai ia la e tutusa, ona e vaai atu e agai uma i le falesa, ia ae aua ne i galo, o le fetalaiga po o le upu a Iesu Keriso o lo o saili le Tama, ia e tapuai ia te ia i le agaga e faavae i le mea moni, e le o le faamaoni. Amen. O le upu Samoa o le faamaoni, a o lona faamatalaga, ia, o le mea moni. Ah, and the spirit and truth. Viia le Alii, moni lelei ma faamaonia le Tusi Paia, aisea, leaga e mafai ona e faamaoni, ae e faamaoni i luga o le mea le moni. Praise the Lord. Ia ona avea loa lea o tatou ma tagata fai mai Paulo, ma e le gā ae le tatau. Aua e te ita. Ae faafofoga lelei ma le totoa i, i le fesoasoani atu. Fesoasoani ia te oe, fesoasoani ia tatou uma. Ah. Via le Alii. Amen. Ona avea lea o lou maelega, ia ma maelega le tatau. Afai la o le faamatalaga lea a le Tusi Paia, lona uiga, a e le salamo, talofa i lou tautiga. A e le salamo, e le mafaia e le tou faifeau na laveaiga oe. Praise the Lord. E oo ai ia matou. O le taua lena o le salamo moni o le tagata ma faatuatua iā Iesu Keriso. A leai, ia malie lou loto. Praise the Lord. Po o le a le manaia o ni au mea e fai, po o le a se lelei o au mea e fai, po o le a foi se talatalanoa o le tou nuu o le tou aiga, e, o le tama e ese le lelei o le tama. Ia e ese lava le lelei i le vaai faaletagata, e ese le tu o Iesu i fafo o le olaga o le tama. Se i toe fai atu faamolemole. E ese lava le lelei o le tama i le talanoa i o le nuu, o se, se o le tama e ese le a, e ese le tu o Iesu i fafo o le soifua o le tama. Malie o tatou loto. Ia manino lelei ma maioio mea ia. A, fesoasoani ia tatou. Fesoasoani aua e viia le Alii e ese lava. O le tele ia o tagata, Pastor, ma le faafofogaaga a Samoa, o le tele o tagata e fiafia i le lotu, fiafia e fai mea a le lotu, ae, ae le fiafia i le ou le lotu. O le ou le lotu, e le o se faifeau. Afai e te faafofoga e faapea atu le faifeau na e te tapuai pe tou te lolotu faatasi ma tau sii i luga ia lona maemaea, faapea o le lotu lava lenei na, na o au na amata. Ia na ona e soasoa i ai ma fai, e, e pastor, na e maliu mo se lotu. Pastor, se ou te ofo foi ia te oe ma lou manatu faapena, na le se aunoa le Atua e te le mafai ona e manava i totonu ma e manava i fafo a. E faapena le faiga, soso i ai, ke soso i ai ona o lou alofa e ke le faapea la e alu e sii taua le faifeau. A. Ia mo le ua e, e lagona loa se leo faapena mai i luga i, i e o pito i luma, a ia, tulou lava Samoa, ke iloa oe, a e alofa i le Atua, na lou tago lava i ou seevae, ia, sue le mea ola ai. Aisea? E le o se fua lelei. O lo o atagia ai se loto ua amata ona faasausili ma faamaualuga ma faapea ifo, o au a, ia ne i galo, ne i galo a si toeaina foi le igoa o si toeaina alii, Nepukanesa. A alu alu fai mai, a e le o, le o Papilogia ea lea na ou faia i lou malosi, ne i galo, Samoa, faamamao ese lava ma le lagona lena. Aua lava e te fia uo ai i le lagona lena. Faamamao. Aunoa ma le Atua, tatou te le mafai lava se mea. Ae o le auai o le Atua ma le viia o le Atua i se auaunaga, i se tapuaiga, oka oka se manaia, a, viia le Alii. Na e alu atu foi lea i le fale, ae alu atu na o le elegi la e faatali mai le Aso Sa, ae sole ia oka. Amuia tatou na e maua le elegi, ke iloa le tele o atunuu, tele atunuu, se i tulou, mea tonu lava lea tau o le faamativaina. Faasaga atu i luma leai se mea, faasaga atu i tua leai se mea, ia. E le iloa po o fea la, la saili ai. Te vaai atu foi i tino ma foliga, ia ua matua toe lava o le manava la e, a, tatou Samoa, tulou, e le o se mativa lea i Samoa. E leai foi se Samoa e mativa. Pe a fua ai ia Samoa. Amen. Aleluia. E i le gataifale, e i uka le maumaga, a. Ia o kalage foi o le fale koko ifo ai ngai, a. Amen. Ngai kamako ma ngai. Ia ai ai ona o le ola, ia faapalapala o nisi po o le, ia tailo, a pastor, o le a sou silafia pastor. Ia, malo. Ia le alii. Talitonu o lea ua au foi le pei foi ona taua se toeaina o Nepu, ah, Nepukanesa. Ah. Ia o se aoaoga taua e ma, ma, ma tautia foi i talaaga o le toeaina. Ah. Ia. Tusa o lona mamalu ma mea uma na faia e le Atua, na tuu atoa i ai e le Atua. Ia, a ua fia sili le tamaloa ma toe fesili pei o ia o le Atua ua pule i, I mea uma. I mea uma. Ah. Ia o le iuga lena na fai. Ia a o le fesili i lenei afiafi i le tatou polokalame le manumalo o le upu moni. E fia ni Nepukanesa o lo o i totonu o ia foi fatafaitaulaga ma ah, e fia. O le fesili lena, e fia ni Nepukanesa o lo o i totonu ia foi tapuaiga. Ona o le fia sili ma le faamaualuga ua ia faoa mea a le Atua. Ai o faapea o ia o, le, o, o ia lava o le Atua, a o le tele o mea alofa a le Atua na ave i ai. Ah, Ia. Fuafuaga a le Atua na tuu mai ai e le Atua o mea e ola ai ma fai ai. Ia, a ua taumafai le toeaina e fia sili atu i luga, ia o le iuga lava lena na tuu i ai e le Atua. Ah. Amen. Na toe foi mai lava le mamalu o le Atua aveese, ia e tatou vaai, ia ua ai le mutia, faasau, ia ua tutupu foi matiuu pei o aeto ma mea o, a, ia ua faapena le tagata e ola faamaualuga i le Atua ma fesilisili i le finagalo o le Atua. Amen. Ia ae o le talitonuga lava ia o le kerisiano moni ua faatuatua i le Atua Samoa, o le satauro lava o Keriso. Amen. Le, le tapenaga na ia tapena ai ma le mautinoa. E leai se ila, e leai se pona, ae na ofo atoa lona soifua mo oe ma au, ma i tatou uma. I luga, i tatou te le gafatia Samoa puapuaga na oo ia te ia. Amen. O i talofa ia te ia. O le a sa tatou faitau? Sa e pō, sa e feanu, sa e lalaga foi i le pale tuitui, sa e faaee i lona ao, ia o le tau i lona itu. Le ala lea o le taualaga o le manumalo le upu moni, tatou o ai i le Afioga Paia a le Atua, tatou te malamalama ai i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Aua tatou te soona faia se mea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Aua foi ne i o tatou masalosalo, tatou o ma lo tatou talitonu, o oe o le tagata ua faauuina, o oe o le tagata ua valaauina e le Atua, ia tatou o e fai tatou ma mea faigaluega a le Atua i lo tatou atoatoa i le Atua, i lo tatou moni ma lo tatou faamaoni. E manumalo le upu moni i luga o le satauro o Keriso. Ia, o le ata vaaia lena o i tatou. Praise the Lord. Ia, o se tali atu lea, Pastor, e faatele foi ma toe talatalanoa ai foi i lenei afiafi. Amene, amene. Nai agaga foi o faapena ona taufesilisili ma faamanumunumi mai i lenei afiafi i ta polokalame. Ia, ae o le upu moni lava ia e le alo. Amen. Amen. Ia, viia le Atua. Praise the Lord. Viia le Alii. Malo faafetai ne sausaunoa i lau susuga. Viia le Alii. E i le upu na sa lafo e le tagata o le Atua, faafofoga Samoa. Ah, e mautinoa le lau soso atu laitiiti ae pai ai se faamatalaga. Ah, maua le avanoa e te valaau mai pe a manaomia se fesoasoani. Viia le Alii. O le uiga o le faamatalaga po o le uiga o le tala le la fai atu ona faitau lea o le mea le la faitauina i lenei afiafi. O le faigofie ia ona manatu tagata ma faapea e alu alu lava faapea ia, ua sisii ou lima ma faapea atu, ua mamā au mai ia te oe. Amen. Pe ua mamā foi au mai le toto sala na ia te oe. Amen. O le upu moni, Pastor. Yeah. A fua i le upu a le Atua, tulou a Samoa, tulou foi uso a auauna, o le tele i o auauna latou te saunoa pe latou te quote-ina le quotation lea, e le tusi lea o le galuega e 20, ae o le mea moni, e ala na alofa i ai le loto, latou te tautino, ae latou te le o ola ai. Amen. O lo ua latou tautino peiseai ua fai atu ua, ua mamao mai le mai mai lou koko sala ona lou le usikai. But latou te le o malamalama, la foi latou te le o usikakai foi latou alii. Moni. O le uiga tonu lena o le faamatalaga a. Ia O le taua ia Samoa. O le taua ia. O le upu lea e ola pea i le loto fai mai le tagata o le Atua, au atu, ou te alu atu ma le atoatoa o le manuia o le talalelei. Amen. E le, e le, e le o se afakala lelei, e le o se mea foi faapea, ia si tatou o i luma i, i le lagi na tatou iloa lea o le tonu ma le sao, e ke iloa ai i. A o e ola ma e soifua i le soifuaga nei Samoa, e ke ola ma e malamalama e tusa ai ma le upu a le Atua i le fesoasoani o lona Agaga Paia. E leai se mea igoa o se alu tauaso. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, aua ne i manatu le tagata masalosalo na te maua se mea mai le Atua. Lona uiga, e mafai ona e maua mea mai tagata, a o mea tau le Atua, misi atoa a tatou. Ae taua tele, taua tele, aleluia. Praise the Lord, praise the Lord. Fai mai, auā ua ou le gatia lava se mea. Ina ne i le faailoa atu ia te outou le finagalo uma o le Atua. Fai mai lava le tagata o le Atua, ua sisii ou lima, mamā uma le koko tagata uma lava. E mafai ona faapea atu ma le faamaualalo o matou loto Samoa, e mafai ona tautino pei ona tautino le Aposetolo. Mafua i se a? Ua au lava le talanoa i so o se vaega o le soifuaga aemaise o tulaga ma aoaoga e tusa ai ma le upu a le Atua e ao ona ola ai tatou lea ua ola i lalo o le alofa tunoa. Amen. Amen. E leai se tatou tau makemake ma, ma faapea foi ia leaga e eseese lava talitonuga, e eseese lava ia, ia mo theologies a tagata. Amen. Of course. Ae alu lava po o fea po o fea pe po o fea lava e sau ai foi lea tagata ia ma soga foi se maualuga o se degree e kisau ma oe, e toe lilifa, e lilifa i le upu a le Atua. Fai mai le tagata o le Atua, matou te le mafai ona faia se mea e le tatau ma le upu moni. Na o mea e tatau ma le upu moni. Ah, e pei o na lea tatou te tautino pea foi ma taualaga, tatou te faatauvaa foi tatou. Ae e eseese le mea ingo o le o le ola foi lea vaivai taumafai, tatou te faatauvaa, a o lo o soifua le Atua na te silafia, e ese ma le mea igoa foi lea o le alu, alu sese. Ia, po o le eseese mea igoa o le wrong doing ma le, a, ma le mistake. E eseese mea na e le tutusa, pei se ia e foliga tutusa, ae eseese. O le, o le, o le tele o taimi, ia, o le le malamalama o le tagata. E oo foi i le tagata lenei o Paulo, e manatua pastor lea foi na tautino Paulo. Mai ia, na ou faia i lou le a, i lou le iloa ma lou le faatuatua. Na oo lava ia Paulo na tautino. Ah, ia sau so mai lau uso e. O se, o le, o le molimau ua pastor nei afiafi a, o le toa a le faifeau e, e lagona le upu moni ma faapea ifo i lona loto, sole, o au lava foi la le isi tauaso lea e i ai se i tulou. Ae te iloa le mea lea e tupu, o le manatu foi lea se i tulou a, o le pride of life, mo le faamaualuga foi lea pei se i a, sole, la ou toe fai atu nei i le ekalesia ua faa, ua fia tausaga o ou lauga i lenei, a o lea la ou toe fai atu i le ekalesia, ia faamalie atu, faamalie atu ua fai si leva tele tausaga o le sese, ia ae faamagalo mai au, ae se i toe faasao lelei e tusa o le toa a le faifeau e, a, le a sou, E leai se afaina. O le toa a le faifeau e mafai ona toe. Afai lava o toe faapena se lagona o se faifeau foi i lenei vaitau, ia e leai lava se mea e afaina ai lena tulaga. Toe tepa i le satauro ma toe tulivae ia ma. Aua le ma, aua ne i se ma ma se masiasi faapea. O le mea a Satani. Ua leva ona taualaga le upu, ua malamalama. Ia, a o le taimi lenei, le taimi ua malamalama o tatou tagata, ia e leai se mea o le a tau soona tatou o ai fua e asa mai lea mea ma lea mea. A, Pastor? Ia, ae o le upu moni lava ia, o le satauro lava ia o lo o taualaga i tatou. O le feau. O le taunuuga lena. Amen. O le fatu lena o le feau. Amene. Ia. Po o fea lava le mea e aga i ai, ia aua o lenei foi aso, ia ua sii mai le mau, ia ona tuu laia, tau atu i le ekalesia le mau, ia ona sina tamai taimi ae pai i ai, a. Ia ua ta masani ai foi i le faalogologo i ituaiga mea faapenei. Ia na tamai taimi lava e pipii ai, afai lava o le Mataio, ia na ona sau lava tau ia Mataio, me'i ese loa, a. Tafaofao mai loa lea i o, a, ua tamitami solo. Ia. Ia, ae o lea ua faapea le Ekalesia, soli, vaai na lauga nei mai lava i le Mataio, a o lea ua faalogo atu ua ese le mea la ua sau ai. A, o i ina la e lagona ai e tagata. Aemaise, aemaise, Le fauga o lenei. Amen. Praise the Lord. Ia, aemaise lava foi o le mea sa e faatini ana nei la. A, i le Ioane lea. A. Amen. Toa, ia se i ai se taimi ona Amen. faatini ai foi la ia, e faasii savalivali le ta polokalame. Po o ai lava o faalefiafia mai ia taua ma le tatou polokalame, ia, e leai lava se mea popole i ai. Ia, o le, o le, o le faitotoa o le alofa tunoa, ia tatou te faamaulalo lava. Hallelujah. E le faapea foi o tusi se lima ma tusi atu Samoa, ni uso auauna o faafofoga. Leai, o le upu lava ia o le upu o le alofa. Na matou e lagona lava ma le mautinoa, e le faigofie le auaunaga i le upu, aemaise lava le upu moni. Ia, ae viia le Alii, ua, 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 ua inu le suamalie o le, o le, o le matagofie o le ola ai. O a fita ma faigata, o a luitau, o a tiga, ia o ni upu faifai foi, o ni upu faifai mai. Ia, ua inu le suamalie o le ola i le upu moni, Pastor. Vaai, ese foi le matagofie, ese foi le suamalie o lea foi olaga, alii Pastor. Ese foi le matagofie o lea foi koiga olaga. E le faigofie. A o le suamalie ia. Suamalie. Moni saunoa. Viia le Alii. Viia le Alii. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. E i le manatu le sa, ia, sa e ese le polokalame le sa folau ai lena i le aso Toonai. Ah, ae o le uiga o le tala, lea sa i ai ia se tasi sa valaau atu foi i lena polokalame ma o le tulaga foi lele i le loto ua, ua fiu. Ua fiu. O le loto ua, ua, ua le toe fia auai. Ah. Ia, talofa, talofa i tagata ma, ma le lagona ua oo ai le mafatia. Ia, ae, e, e alu pei se iga faamatala lea tulaga o ta talatalanoa i lenei afiafi, Pastor. Pei se i e alu pei e faasaga i o, i auauna. Ia po e o taitai ia ekalesia i ni, ni avega mamafa ma ni mea ua soona fai. Ae, lea na toe oo atu le faasoa ma fesoasoani atu i le sa faaleo lea lagona. Ma fai atu, e moni, se faaletonu, se le mataala foi o se na auauna ma mea ua ia faatagaina ma aoina, ae aua ne i galo, e leai e le kusia foi le lima i o, o oe foi. Tatau lelei fai mai le tala a le Tusi Paia, e tatau ona e iloa ou taitai. E tatau ona e malamalama i ou taitai po o le faifeau le e te lotu ai. E le o le faifeau le tali. Ua na o ni auauna, ae tatau ona e malamalama i le o lo o tulai ia ma tauaveina lea tulaga o le leoleo mamoe. Tatau. Tatau ona e malamalama, se tagata mai le Atua, se tagata na valaauina, pe leai. Aua e te ita. O le tala a le Tusi Paia leaga o le faiva e le soona faia. O le mea lena na faatamoe e le Atua Isaraelu. Ia ua oo mai nei ona po, oi sole, matuai faafaigofie lava. Amen. Ua faigofie peiseai ua, ua matua mea taalo lava i le tele o tagata. Ia ae ui i lea, ia tatou faamaulalo tatou, tatou loto tele e taualaga pea le upu moni, ia ma tatou taofimauina foi le upu moni a le Atua. Viia le Alii. Amen. Pea ona faasoa, e le faigofie, ae suamalie. Sao lelei, Pastor. Ia, pei foi ona i ai foi le polokalame ananafi, sa ta, ia, a o si valaau foi a si uso lena lea na faamalamalama mai. Ia, lea pei ona e tau faapupula nei. Ia, i le lagona o le tagata ua fia maua se fesoasoani. Ah, o le lagona foi o le tagata ua, ua le fia i ai i i, ua le fia auai i i le itu lea. Ua fia sui se isi laasaga e ola ai. Ah, afai foi la o le tulaga lea ua faafofoga foi ai, e aoga foi se manatu foi o sia foi uso e faatupu manatu foi i nisi foi. O nisi foi o lo o i totonu o isi ekalesia o tupu ai le mea lea. Ah. Ia. Ia, e tatau lava, o le tali lava ia te ia, tuu, sue se isi mea e ola ai. Ah. Ia. Aua ne i tago pe fai le pologa lea. Ia. Leaga e pologa ai pea lona mafaufau ma le sao ai lana ia auaunaga i le Atua. O le tali lava lena, o le taatia ae toe me'i. Ah, saili se isi, Ia. se isi tula, se isi ekalesia e ola ai le agaga. Pei la, afai la le isi uso lea o faafofoga mai i lenei taimi, o le, o le se isi auaunaga o lo o e auauna ai ma faaletonu ai si ou manatu ma sou lagona i sau faasoa ua le lava, ia a ua tele na alu i le, i le ekalesia lea e te auauna ai. Ia, o lau talosaga ia oe le uso, manumalo le upu moni, o lou faaolataga lena. Ioe, te vili mai ma e talanoa mai e maua ai lou fesoasoani, ia ma faafofoga mai le tatou polokalame, ia e avatu ai Praise the Lord. faamalosiau ia te oe le uso, ia e te le toe tigaina ai. Viia le Alii. Praise the Lord. Praise the Lord. Aua ne i galo, ia o faafofoga o na ua, na ua, ua pasi le taimi o le avanoa, ia ae e pei ona outou faafofoga foi i le tatou polokalame, e ese le fiafia e kalakalanoa i le upu a le Atua. E pei foi ona au le faasoa foi i nisi o vaega lea na toe saunoa ai le susuga i le faafeagaiga. Ia, o le auaunaga, o le tagata e ola mo le Atua, o le tagata moni a ua salamo moni ma talia Iesu Keriso. E, o le finagalo o le Atua lia e te le ola fifilemu. O le finagalo o le Atua e te ola galue, e te ola finafinau. Ae o le eseesega, o le ola galue e tusa ma le upu a le Atua. E te ola finafinau e tusa ma le upu a le Atua. O le upu la a le Atua, so o se mea e te faia, so o se mea e te faatino i sau auaunaga, faia ma le loto fiafia. Faia o lo o faia i le Atua ae le o le tagata. Ah, ae o le olaga Kerisiano Samoa po o le olaga o le tagata ua, ua fanau fouina, e o le, o totonu o ekalesia le ke le, ke le eva ai. Amen. Ae o lona eseesega pei foi ona talatala ia, ia Pastor nei afiafi, o lona faafitauli, ia o nisi, ia, O le faigata, ia pe ua sue ai mea nisi foi o auauna alii pastor. E le pepelo le tala, tulou a Samoa, aua e te ita. Ngā e kou te silafia. Ngā foi ala inga alu alu ia, aafia nisi o ekalesia a. Ia alu alu ia pei se i ua, ua. Ia, sue aku ia le 20,000 le ekalesia, ia ua, ua alu malaga. Ia pei o mea ia pei e faaleiloga, ia ua avea ma mea ua mafatia ai tagata. O le mea la lea e tupu, ia ona e i ai le mea na tupu ia Isaraelu, fai mai le tala a le Tusi Paia i se tasi foi o fanau, po o le fanau a se tasi o faitaulaga i lea taimi, fai mai ua aku foi le agasala. Ae fai tagata Isaraelu, o le mea na tupu, peiseai ua foi ai loto tagata Isaraelu e fia auauna ma tautua i le Atua. E mafua, ia ona o uiga ia, ona o mea ia ua fai, ae e mafua mai o alo o le, o le sa avea ma faitaulaga i lea taimi. O le alofa lena i si o tatou foi atunuu. Samoa, na ona toe faamanatu lava i lenei afiafi. O le fesili, o le a le mea na maliu ai Iesu? Amen. Na maliu Iesu ina ia faasaoloto le tagata pe na maliu Iesu ia faapologa le tagata? O na e tatau ona toe silasila totoa i ai. Ah. Afai na maliu Iesu ina ia faasaoloto le tagata, ia o le a ea le mea, tulou so auauna, o le a ea le mea tatou te faapologa ai tagata? Ae na maliu Iesu e faasaoloto. Sole, faamolemole, e le i alu se, e le i maliu se isi o tatou e faasaolotoina le tagata. Ke iloa e taugata le tau o le tagata. Taugata ia soli. O le soifua o le Atua, e leai se agasala, e leai se pepelo i ona fofoga, e na ia tauaveina. Paga lea, talofa. Talofa i le soifua. Ia, maua lou avanoa e te faamaulalo i le Atua, manu o maua le avanoa e te faatoese ia ma toe liuliu se tofa ma toe silasila i le Atua ma lana upu. A, aua tatou te popole i le mea mo mea e maua mai i tagata po o, a, o le tala a le Tusi Paia, se o le Atua, o le Atua e le po lana silasila i se mea e tasi. O ia na te tauia lou soifua, lou tautiga. Le tautiga lea e tusa ma le upu a le Atua. Ae le o le tautiga ae fao ai e oe le viiga o le Atua ma siisii ai i luga ou tauau ma e faapea leaga o le matou aiga. E leai loa le matou aiga ma le lotu lena, ia ua tupu le faaletonu. E leai loa le matou aiga ma le nuu lena, ua tupu le faaletonu. Leai, tatou faamaualalo i le Atua, aunoa ma le Atua Samoa. Ia, atonu e mafai ona e tautino faatasi ma o matou tagata i lenei afiafi, aunoa ma le Atua, e leai lava ma se mea tatou te mafaia. Ae a i ai le Atua, ia, o le tali lea o tatou. Good. Ia, o lea ua sii mai le ao le... Ia, na ua toe faatofa mai. Ia, faatalofa atu, toe faatofa atu. Viia le Alii. Ia, viia le Alii. Praise the Lord. Ah, o le auaunaga ma le faamaulalo Samoa, ia atonu, ailoga o le a e fia ese i se tali, ah, i se soso atu. Aunoa ma le Atua. Ou te talitonu e mafai ona e tautino foi faapea. Aunoa ma le Atua. E leai lava ma se mea tatou te mafaia. Leai se mea ma te mafaia, leai foi se mea ku te mafaia. Pe fai mai e fai lau pisinisi pe fai mai o oe, ah, o oe faapenei. Malie lau susuga. O le upu a Iesu, aunoa ma ia, e leai lava ma se mea mafaia e le tagata soifua. Faamanatu lena taua, taua. Malaga o le mea e mulimuli ifo i tua ngā pe a e manatu e sili atu sau, sou manatu i le saunoaga a Iesu na fetalai aunoa ma ia, leai se mea e mafai e le tagata. Ia lona uiga, ua e laalaa atu foi la i le laasaga nga o le a, ua e manatu lava oe a, a. Ua e laalaa atu i le laasaga na, ua e manatu foi ia. Viia le Alii, ua e fao le viiga o le Atua. Tatou faamaulalo, tatou faafetai i le Atua, tatou te ola finafinau lava, tatou te ola galulue lava. A, a le upu lea na pai ai le faamalosi po o se faasifaitau foi e taula i ai le tatou afiafi. O le mataupu na e 20 o Tusi Galuega. Fai mai Paulo, ua ou le gatia se mea e tasi. Tatala le tamaloa le alofa o le Atua. Lea ua toe sisii mai le ao o le susuga i le aoao, ae lea toe tuaka i le 9, uma le tatou taimi, ia le afaina, e la faaaogaina ia le valaau mai, ia ae talosaga atu ma le faamaulalo, ia pe a faapea e i ai se mea e manaomia le fesoasoani a matou tagata faatauvaa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Talofa. Soifua manuia lenei afiafi. Ma le polokalame matagofie. Ia, o si au faasoa foi gale i le totonu o le tatou faaolataga o lo o tatou talaia i lenei vaitaimi. Ia, ia te ai tā foi gale i loka mafaufau pe a tālua. kogu o le faaolataga, ta te le alu o se loto, ae ta te alu ona o le tagata na tautino ai lo ta talitonuga e avea ma alii ma faaola i lo ta olaga. A, le tagata la lea na e suia kai. A, pei la o le mea na le tau avatu ai soka manatu ona le i ai, ona o lea ke faalogo e i ai isi mea na ua faalogo atu e pei fai mai ua tuuaia Ekalesia. Ae ia taita ia o tagata ua talia le Atua e avea ma alii ma faaola, o le a le mea e latou ai, aua ne i o ka vaai i le Ekalesia ma aua ne i o ka vaai i le tagata. Ae ta te vaai i le tagata na o talia. Le tagata lea ua i totonu o taita. Le ua fesoasoani mo taita. A, ua avea o ia ma alii ma faaola i lota olaga. Ua suia ai lota olaga i le mea sa i ai. A, ia pei o le mea na lea na toe vili atu ai faamolemole. A ma lea ou te faalogologo atu i le polokalame na e sa i ai nai tagata o sa faasea foi i Ekalesia o lo o i ai. A, ia pei o le mea na faamolemole. Viia le Alii. Ia manuia le lua polokalame. Viia le Alii, malo, malo lava, malo le faasoa mai lenei foi vaega o le afiafi. Ia o le faasoa po o le talanoa atu o le polokalame, ia o lo o faalautele. A, ia ona i ai se tasi sa faailo, ia e le o le polokalame i le afiafi nei. Ia ae o se taimi ua mavae, ia atonu lea ua faatofa mai, ia ae na te faafofoga mai le tatou polokalame ona o le tatou taimi. Ia pei e aga atu i ina i se fesoasoani foi sa faaleo i le Aso Toonai lea faatoa mavae atu o lo o i ai le tatou polokalame i se avanoa foi ua tatala e le Atua, ia o na la faatauina i aso, e faataunuuina i Aso Toonai taitasi. Ia faatasi ai ma le Aso Sa i luga o le Leitio Samoa. A o le faafetai i le Atua, ia o le fesoasoani na sa avatu i ai. Lea foi sa e faafofoga ma le totoa Samoa, o le, fola, o le, o le, o le soifuaga i le itu faaleagaga, e te le ola fifilemu i totonu o le faaolataga. O le upu a le Tusi Paia, a e le galue, aua e te ai. Aua e te ita. O le tala a le Tusi Paia le upu lena. Lona uiga, e finagalo le Atua, ia ola galulue tagata, ia ola finafinau. Ae pei o le mea lena au i ai le saunoaga a sia foi auauna po o sia foi tootoo na faaalia i le aso ananafi. A, ia, peiseai o le mafuaaga lea, ua peiseai ua foi ai lona fia naunau. Ae fai mai, o ia, o le fiafia ia e tautua. Ae pei ua vaai atu, ia ua, ua pasi atu ma le level foi lea o le alofa tunoa, ia ua amata loa tulou Samoa, ona sue ai mea a le tagata. Amen. O le faigata lena, ae o le upu moni, e pei ona faafofoga foi Samoa, lou atunuu pele ai, lea foi te faafofoga le tatou polokalame, leai, o le faaolataga, e te le ola fifilemu, e te ola galue, e te ola finafingau. Amen. Tautua le Atua ma lona finagalo e ala atu i totonu o Ekalesia. Ae ia tautua, fai mai le upu a le tamaloa lea o Peteru, ia auauna e tusa ma le malosi, tautala e tusa ma le upu a le Atua. Taua ia, e, o le, o le, o le mea leina taua, laga e le olo loa tatou e tusa ma le upu a le Atua, ia aua ne i galo, ua leva ona pese ai ia le, au, le, le vaega ia o le feagaiga tuai, a. Ia po o se toeaina foi o Kavika. Mai a, a aunoa Ieova ma le fausiaina o le fale, e mafai ona fai le fale ku. Manaia le vaai, a o le a le mea e tupu? Ua galulue fua tagata. A leole, afai foi e le leoleoina Ieova le aai, ia e mafai ona leoleo atu le au leoleo, leoleo taeao la e soifua mai. A o le mea la e tupu, ua mataala fua, ua galulue fua. O le a le uiga o lea faamatalaga? I tonu lava. Ah. Pei ua faia a ua leai se alofa e fai ai. Pe ua faia ua soe, pe fai ua malosi tele le soifua faaletino, ua vaavaai ma pei la fai faakaukava po o ai e sili le tele ma a, po o ai e sili le, le lafoga, po o le a lava, po o le alofa, o le a lava le faataunuuina. Ah, faia ma le olioli Samoa, faia ma le fiafia. A e lagona e te le mafaia, aua le faia. E i ai se taimi foi e foai le Atua ni mea i outou aao ma o tatou lima, ia na e tago loa lea e fai. Ae a oo atu i le aso ua leai se, ua le lava le faasoa, la e soifua le Atua. La e soifua le Atua. Ae ese la ma le tagata e le fia galue, a, e eseese mea na. La e mafai ona e faatino se mea a ua e le manao ai, e ese la le mea lena. Eseese la mea na. Ae o le tagata ia ua, ua le au i ai, ua le au, au le faasoa i lea aso, aua e te popole. La foi e saunia e le Atua se isi foi tagata, ia e faataunuuina se mea o manaomia i lena taimi. Manaia lou pule tau e Paulo pastor i le Ekalesia i Korinito, a. E mai ia, Korinito, ia faafofoga mai, vaai le tatou soifua galulue, fesoasoani e o malolosi i le taimi nei i le vaivai o e o lo o i ai i lea taimi. Se taimi mulimuli ane, o le sa malosi ananafi, ua vaivai taeao, a o le sa vaivai ananafi, lele ua tu mai ma avea ma lima malosi i le aso. Manaia ia o fuafuaga mamana a le Atua. Ah, e le faia i faakaukavā, e le faia po o ai ua kele sana. O le a le mea ua ausia i lea taimi? Faia ma le fiafia, e le tutusa uma taimi. E le tago atu foi i le taga o la e taatiatia ai se 20 sene, ia le taimi e oo i le 20 sene, ia ua ua mau tilotilo solo pe le i pau i lalo. Po o le mea ua pu lata taga ua pau i lalo. Ah, nai mea faapena. O lea lava tatou te ola i le olaga nei. Ah, ae se i fai, se i faitau lava le mau lea, Pastor. O le eseesega lea ma nisi foi ia o vaega. Se i faafofoga ma le totoa faamolemole. Viia le Alii. Praise the Lord. O i latou uma lava o e tuumavaega, ae le tumau i le aoaoga ia Keriso, e le o ia te i latou le Atua, o le tumau i le aoaoga ia Keriso, e ia te ia lava le Tama atoa ma le Alo. Sau loa ma nai vaega ia e luitau ai le tagata mai. Pe alu atu ia te outou se tasi, ae le molimau lenei lava aoaoga, aua tou te talia o ia i o outou fale. O le Tusi Paia lea le faitau atu. Amen. Sau loa le tagata e talai ae le o le upu moni po o Iesu lea na maliu lea e talai atu. Fai mai loa ma le aposetolo lea o Ioane, aua ne outou talia o i latou i outou fale, aua foi tou te ofo alofa atu ia te ia. Vaivai ua oo ai le ofo alofa. O le taua ia Samoa ona matuai vaevae tonu lelei le upu a le Atua. No wonder why fai mai le aposetolo o Paulo, ia masino ia te outou mea uiga eseese. E le o tagata uma e omai i le suafa o Iesu, o ni tagata moni o le Atua. A lea na tali ai Iesu ma faapea atu e a? E le sao atu i latou uma na ona fai mai le Alii e, le Alii e, na o e faia le finagalo o le Atua le Tama. O le, fina, o le a le finagalo o le Atua le Tama, e tusilima uma iā Iesu. Mea na na fai mai le Agaga Paia o le Atua, tasi lava le mea na faaalia e le Agaga Paia e faatatau e faaigoa o le agasala, o lou le faatuatua, o lou le talitonu i le taulaga atoatoa na tapenaina e le Atua e ala iā Iesu. Viia le Alii, fai mai loa ma le isi fuaiupu na, fai mai, o le taua e ala ai ona fai mai, aua ne i tou ofo alofa atu i ai mai, aua foi tou te ofo alofa atu i ai, auā o se ofo alofa ia te ia, e faatasi ai o ia ma ana galuega leaga. Ua e faafofoga la le mea e tatau ai ona e malamalama Samoa. I le vaai faale-Samoa, lau talanoa atu ia faapea, i le vaai faale-Samoa, ua e le alofa. So le la mea ua le talofa e, talofa i si toeaina la ua e toe alu lava e, la mea le fai atu e, e fia inu se vai malu. La mea ua, i le vaaiga faale-Samoa e le malamalama i le upu a le Atua pe o le tagata foi e le i faaolaina. A o le tala a le Tusi Paia, i le vaai faale-tagata e mata'u i le Atua ma faamuamua le Atua ma amanaia le maliu o Iesu, fai mai, aua ne i e ofo alofa i ni tagata faapea. Aisea? E te faatasi ai iā latou a galuega leaga la e fai. O a latou galuega leaga la e fai? Na ona omai e peiseai o ni mamoe, a o le faapologaina le mea o le a agai mai e fai. Fai mai le aposetolo Peteru, o i latou peiseai e taualagaina le saolotoga, a o i latou lava, ua fai foi mo i latou lava le mea lea o le pologa. Amen. Pologa ia, ia, le mau mea eseese e pologa ai le tagata. Yeah. Amen. Na e toe pologa oe, o oe lava ia. O Iesu na maliu, e le i maliu Iesu e faapologa se tagata Samoa. Pei o le taua lea ua, ua au i ai se toe tau talatala, Pastor. Amen. Ia ona o le faasoa foi ma le saunoaga. Faamalo faafetai le, le tootoo lea na valaau mai. Valaau, yeah. Faafetai tele lava. Ia o lea na ona fesoasoani atu, malo faafetai e tusa ai foi ma lau tautinoga. E te silasila totoa ia Iesu e te le vaai tagata. Ae aua ne i galo, lea ua faamatala, lea ua ou faitauina se tasi o mau. Fai mai le tagata nei o le Atua, le aposetolo filifilia, o le manogi o le ola, e oo atu ai le ola i le isi. A o le manogi o le oti, e oo atu ai le oti i nisi. Ae afua ona manogi oti, fai mai le upu a le tagata o le Atua, e mafua ona ua faafilogia le upu a le Atua. Te koe laku kasi ia, manogi o le ola, e oo atu ai le ola i nisi. Manogi oti, e oo atu ai le oti i nisi. Ae afua ona manogi oti, se i tulou le tagata, po o le aoaoga foi po o le talitonuga, ia ona o le ola faafilogiaina o le upu a le Atua. O le a le mea o le ola faafilogia? O lou pese o Iesu na maliu, pese iā Iesu, Iesu, ae toe aoaoina nisi o mea o le feagaiga tuai. So o se aoaoga o le feagaiga tuai, so o se aoaoga. E te toe aoaoina lou faatulafonoina, Samoa lou atunuu pele, tatou o le Tusi Paia. Amen. Sii mai se mau o le Tusi Paia, o faapea mai ai tatou te toe o e toe fai. Sefuluai, Sapaki, Pelukomega, so o se aoaoga o le feagaiga tuai. Amen. Afai e leai, e le i aoaoina Iesu e faia le Ekalesia, le i aoaoina e Paulo e faia le Ekalesia. O le fesili, o ai la Samoa le lauga i ia mea? Amen. Se se oi se faamolemole a, ua laga le lauga, ae sii mai le feagaiga tuai, o le fesili ma le fesoasoani atu. E le i aoaoina Iesu i lalo o le alofa tunoa, e le i aoaoina le aposetolo filifilia mo nuu ese. I lalo o le alofa tunoa, o ai la ia ua toe aoaoina nei mea? Aua e te ika. Atonu e taia lau faalogo pe soli, se ese foi lea mea, leai e le ese, vaai, vaai, lea la faaiu le matulaga o le taimi, a. Ae te le i fanau mai tulou, te le i soifua mai, ma te le i fananau mai foi ma si ou uso ia ma ma, ma ma aitu ia ma aukafa, a. Amen. Tatou te le i feola mai, ua leva ona tusia le Tusi Paia. Amen. A o le fesili, o le a mea ua le aoaoa ai nei mea? Pe aoaoaga o le mea e mafiafia ai le taga ma, ma, ma aoaoaga o le mea e fiafia ai le faifeau. So le faamolemole, manaia le upu na e tau e Paulo. Matou te le faafiafia pea i tagata ina ne i le avea i matou ma auauna a le Atua. Samoa, ia. E, foi, foi pasta i Samoa. Ia, o le, o le koi, a, o le, o le, o le a le tauga o le mea? O le, le a le mea lea e toto ai le tiapula? A, o le molei, o le oso. Ia, taeao foi. Ia usu foi ia lenei foi auauna faatauvaa, a, si nei foi ulu, ulu poo. Ia, kui foi se vae, ia, ma le, ma le jacket, usu taeao. Ia, vai, o le olaga lena. O mea e faamanuia mai le Atua e ala i aao ma le lima foai o le Ekalesia ma nisi o tagata, na o le faafetai ia ma le faamaulalo, faamanuia atu le Atua. Ae ma te le faamoemoe i ni mea, faamolemole tulou. Ma te galulue foi maua ia. O le fanau foi ua agalelei le Atua. Galulue a punouai. O lo o soifua le Atua. Ia Pastor, ona o le taimi, ia toe sausaunoaga. Ia ma via le alii ona ta faaiu ai le isi tatalo ona o le ta taimi, faamolemole a. Malo a le onosai mai Samoa, faafetai lava. Ia, talitonu e le toe oo se leo. Via le alii. Lea ua manino ma malamalama foi saunoaga foi i le susuga foi i le Taitai i lenei vaega o le Praise the Lord. Ia, i so matou lagona ma so matou manatu Samoa, ia o le fagufagu lava. Amene, amen. Ia o le toe faamanatu, toe silasila, ia, toe timata le upega po o fea tonu o le a lafo i ai lau tili. Pe lafo mai i nei po o lafo foi lava i le mea o lo o e tapuai ai. Ia, ia fai ma le poto, fai foi ma le vaai i le Atua ma lona finagalo. Amene. Ia o tatou, tatou te o lava i lalo o le sa tauro manumalo. Amene. Taualaga le upu moni, ia o le ala lena o le mea na tupu i luga o le sa tauro Samoa. Praise the Lord, praise the Lord. Ia matou te le o talanoa atu o se faamaualuluga o nei foi auauna faatauvaa. Amen. Ia a o le agaga o le alofa. Amene. Na afua le alofa tunoa o lo tatou Atua. Amene. Ia i lona alo pele, ia o le ala lena o faavae ai foi le auaunaga ma mafuta atu. Ia manuia lau faafofogaaga Samoa. Amene. Ia maua foi se manatu ma se lagona. Ia aua foi se agaga ua ola foi lenei mafutaga manumalo le upu moni. Ia avea ma vai fofo ia te oe. Amen. Ia ma toe fafagu ma toe faamanatu ia te oe. Ia silasila totoa o fea lava e aga i ai lau filifiliga. Praise the Lord. Ia ma le valaauina o lou tagata galue. Amen. Ia o ina o lo o taoto ai le filemu ma le agalelei o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Praise the Lord. Ia manuia lau faasausauga Samoa ae le i faaiuina le tatou polokalame. Se manatu foi ua talatala atu. Amen. E le susuga foi i le Taitai o le fai ma faataiulu foi o lenei polokalame. Amen. Ia faamanuia le Atua lau faafofogaaga, ia aemaise foi o lau faalogologo tapuai mai. Amen. Ia o so matou lagona lea, faamanuia foi. Amen. I lau susuga Taito ia ma lenei avanoa taua. Amen. Tatou mafuta ai foi i lenei afiafi. Tiute ma faiva pei ona totofi ai lau susuga e galue ai. Ia faamanuia le Atua. Amene. Viia le Alii. Atua le susuga le Taitai ma le faletua. Ia ae le i faamaea le tatou mafutaga. Amen. Ia manuia lenei afiafi. Malo malo, faafetai Pastor, faafetai tele a foi ia mo timaiga ma se faamalosi foi. Ia, o se luitau foi mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, malo faafetai Samoa i lau faafofogaaga, faafetai le faaavanoaina o lou taimi. Ia, ona o le tatou taimi ua maea. O lo o i ai le polokalame o lo o ua faaaogaina, faafetai foi i le Atua i le avanoa tatala, ia, o Saaa i luga o le aso, Aso Toonai. Ia agalelei le Atua, e taua o le talalelei, vision a Network. Ia, o le aso Toonai na ua faataunuu ai, na o le faamaulalo o le loto ona o avanoa ua tatala i le Atua. Ae viia le Alii, o le 813 459 le numera mafai ona e valaau mai pe a manaomia se fesoasoani, 813 459, ia po o le numera feaveai o le 027 644 2014, 027 644 2014. O le a tatou faaiu se tatalo i lenei afiafi, lo matou Atua, momoli atu le faafetai tele. Tama, faamalo, faafetai, faafetai. Ia, ua iu Tama, gatia le faatauvaa o au meafaigaluega i lenei afiafi. Ua na o ni auauna o matou tagata. Matou te tautino ma le faamaulalo pei ona aoao mai lau upu. Aunoa ma lau afio, e fai fua lava Tama. Ae faafetai lava o matou loto e lagona lava le faamaulalo ona o le mafanafana ua alofa i le galue o lou Agaga Paia. E moni lava Tama, e leai lava se tali ua na o Iesu, o le na faasatauaina. Faafeiloai i se manaoga, faamalie i se galala. Faasaoloto i se loto mafatia lenei afiafi Tama e ala i lau upu moni. Sitia ni avega gausia ni amo i le mana o lau upu. Lau faamalologa mamana Tama i so o se tasi o manaomia tau o le faatuatua ia te oe o lo o soifua lau afio Tama. Se tasi foi manuia le loto i lau upu lenei afiafi. Fai ai se filifiliga poto mo lau afio e filifili auauna ia te oe ma ola mo lau afio i lalo o lou alofa tunoa. Faamolemole ia lagona lena tagata le faamaoni ma le mafanafana o ou aao alofa. Le faagaloina Tama, le pulega o le leitio. O ou aao alofa e faaloaloa, le auauna foi o loo tiute ma le aiga. Ia alofa Tama, ou aao alofa e faaloaloa. Le auso ma le tapuaiga Tama, e le gata i nei Niu Sila, Ausetalia, o Samoa. Manatua e le aunoa Tama, ou aao alofa e faaloaloa Tama. Le aiga o le Faatuatua Lautele. I so o se gagana, i so o se lanu, e le faagaloina lou nuu o Isaraelu tatalo. Aemaise o si o matou atunuu pele o Samoa. Lo matou Atua e le i maliu fua lou alo pele. E le foi fua foi lau pumoni i so o se taimi a o so o se mea taualagaina e manumalo a'ia'i e faavavau. O matou ola faatauvaa. Avea pea ma lima ma vae o lau feau ma lau galuega e ala i lau pumoni. Tumau ia te oe le viiga, o le faamanu o le faaneeneega ia viia oe nei ma aso uma, faafetai tele, faafetai tele. E ala iā Iesu le tatalo a o le faafetai tele. Amene ma amene in Jesus mighty name. Hallelujah. Praise you, Lord. Ou te le manatu i le aso ua fano, na ou toatuli ai ma tatalo sa ou vaaia le faatupulia o e na talia lana vala aulia. Ae talofa i le faamaa ua amata le faasalaga vave nei loa i le sa tauogo sou avanoa. Vaai oe i tuai i aao le matai. masau. O Iesu o loo valaau na te manaomia o lou olaga e faaoga i lana faaolataga. Sola ese nei mai le tuuina nau. Lou olaga nei maimau, vave nei loa i le sa tauoso avanoa. Se paumalia o pena nae oe i e tuai, whamai atu ai le polokalame, toe whaolaola le uluai alofa, pena i na sunga a pasta Titi Salupea, ma le faletua ia Tania, ia aemaise foi le asiasi mai mai Samoa, Pastor Kolio Taatia Kolio ma le faletua ia Niulea. Lenei lava polokalame o lo o faapena ona auina atu i po o Aso Sa, eseese taimi e auina atu ai, o le po lenei o le itula e 8, ia o le vaiaso muamua pe a aulia le agalelei o le Matai, ia e sui atu i le 10 pe a aulia le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai Titi Salepea ma le faletua ia Tania, ia Pastor Kolio Taatia Kolio ma le faletua ia Niulea, ia manuia foi le opea ai foi le a se taimi e toe taliu le uta ia faapena ona i ai a o alofa lo tatou Atua. Taimi tulai mai le ua 6 ma le afa minute ua tea i le itula e 9 po le aso Sa le 10 o Novema 2024. Talitonu ua tapena foi ia tofaga le malu o le atunuu ia i ai le filemu ma le agalelei o lo tatou Atua malologa o lenei po ia maua foi le aso a taeao i le agalelei faamaoni o lo tatou Atua le silasila mai ai tatou ia ma tatou galuega ma faamoemoega ua valaau i ai tatou ia o le faamaoni lava e moomia finagalo o lo tatou Atua. Lea ua tapena mai ia le susuga i le toeaina ia Toona Fouina Faaofonuu ia aemaise foi le susuga i le toeaina ia Apulu Reupena le tatou polokalame toe faaolaola le uluai alofa. Usi maia lau faafofoga Samoa i le tatou toe polokalame foi o lenei po. Ia, mae foi ia ona tatou malolo ai lea. Ia usi maia lau faafofoga i le tatou toe polokalame lenei. Ia, e toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou mafutaga e o lo o maua mai foi lenei polokalame i Aso Sa taitasi. Ia, ua i ai le polokalame faaiu o lenei foi afiafi ua tatou i ai. Ia ma lenei polokalame ua faaigoaina o le toe faaolaola le uluai alofa. Manatu lenei Aso Sa sa maua uma e tagata le fiafia ma le manuia e ala i le faatasi atu i sauniga sa feagai ai foi i lenei foi Aso Sa. Ia viia le Atua i faalumaga faaleagaga ia sa tofu maua e ona tagata e ala i le upu folafola e ana auauna. Le gata foi lea o le auauna le Matua ia Taito, o ia foi sa i ai sauniga na faatasi ai, ia, e i ai le agalelei o le Atua a o feagai ai foi o ia ma ona tiute, ia, e le tau selu atu le afioga ia Taito, e le, ia a uma foi ia e te faalogo foi taeao i le taeao, ia o Taito foi. Ia viia ma faamanuia ma alofa alofa atu i lau afioga le matua Taito, maua pea lou malosi i le tino, ia ae sili le malosi faaleagaga, ia aua lava le tiute ai i polokalame nei e tautau atu le finagalo o le Atua, ina ia maua uma e tagata le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Ia e faatalofa atu ai i le ava ma le faaaloalo, e avea ai lou leo e fai ma fofoga o le tatou failauga, le susuga ia Toala Faafouina Faaofonuu, Ia, o ia lea na ala mai ai le finagalo o le Atua, na te aumaia se upu faamalosi mo i tatou, ia aua foi le faaiuga o le polokalame. Foi atu nisi o ana auauna sa feagai ai ma le upu i luga o le ea, ia, ia puipui lau afio i le foi atu se i taunuu i aiga, ia e viia lava ma faafetaia lou agalelei. Tau ina ia faamanuia mai lau afio a o matou i ai i le polokalame i lenei afiafi. Ia lau atu ia punou mai lou ao, o le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Atua agalelei o lo o soifua mai le lagi, talitonu lava o matou loto i le agalelei ma le silisili ese o lou alofa. Aua o lou alofa ua faatusaina o le alofa e tunoa e tutasi, e le mavae i taimi uma o lo matou ola. O a lava o matou uiga to i lalo, ia ae le avea lea e fai ma auala e punitia ai lou alofa mo i matou. Ia ona matou omai lea i lenei afiafi i le ava ma le faaaloalo, matou te faapea atu ia viia lava oe Tama i lou agalelei. Tuuina atu le polokalame mulimuli o lenei afiafi, faamolemole mafuta mai oe, lauga lau afio e avea le tagata na te faaleoina, aumaia lou finagalo ia na matou malamalama i lau afioga, ma matou mulimuli e faatali i le aso e te afio mai ai. Faamanuia foi lau auauna ia Taito, susuga i le aoao, o ia o lo o faafoeina lenei polokalame. Faafetai i lona tiute tautua i taimi uma lava, ia i ai lou agalelei. Tatalo foi mo le faletua ma le aiga o lo o tapuai ma tatalo mai, ia i ai le agalelei o lau afio. Ia le tatalo faamanuia lenei afiafi faamolemole ia amata le manuia faaiu le manuia, foi lava le viiga ia te oe lo matou Atua. Talia le matou tatalo faamolemole, Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. E le uma lava le mitamita o le loto i saafiafiga foi o lenei fatupese o lo o matua ave lava le viiga i le Atua ona o lana faaolataga e pei foi ona tomua ai le afiafi nei i nisi o auauna totofi a le Atua ma faletua, ia pei foi ona maua i le faafeiloaiga a le auauna nei, ia o le Atua e le mafai ona tatou sipelaina i a tatou upu pe mafai ona tatou faalalanuina le Atua i ni viiga ma ni faafetai, a ua uma ona tatou taeele i le toto paia o Iesu. O le ala lea, manaia tele upu o lenei viiga, saga aumaia pea le filemu ma le olioli o le Atua i o tatou loto. Ia o lenei avanoa, O le avanoa foi e toe ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le aiga Atua, lo tatou Tama le Atua Tolutasi Paia, le Tama ma le Alo ma le Agaga Sa, le Atua o lo o faapena ona muaau muliau, soifua foi ma afio i mea uma, o le Atua foi na te le tuuna lava oe ma au i aso uma o lo tatou folauga. Ia, i ai le talitonuga e pei ona maua i le iuleo foi o le auauna nei, sa manuia tutusa i tatou, ia, e ala foi i le fitaituga o le ituvai paia o le aufaigaluega totofi, ia, aua le vaisausauina foi o agaga ma finagalo o lana fanau faatuatua e ala i malelega mamana mai Afioga Paia a le Atua, ia, faia lea ma viiga sili o lo tatou Tama o i le lagi. Ia, ofo alofa foi ma toe faafeiloai atu i paaga masani a le tatou polokalame o le toe faaolaola le uluai alofa, ia, le afaina po o le a le avanoa o lo o e maua mai i luga o le alatele, fale taalo, fai foi lau gasesega sauni ua pe lou molio sauni o le a e malolo, a na e ola lau leitio, ia, le afaina, tau lava ina ia faamanuia le Atua. Avea foi o se fualaau, o se vailaau faaleagaga, ia, i tiga ma le matuitui o mai, aemaise o le fetuleni mai o faafitauli ma faalavelave, e oo lava i malaga saua le oti. Ia, e tulituli tataoina pea le vaega lona tolu nei mai le mataupu o le Eperu 11, ia ona toe laina o lo o totoe mai le fuaiupu e 30 e faagata mai i le fuaiupu e 40. Manatu e puupuu lava foi le tatou faasoa i lenei itula afiafi. Ia ua uma ona fai le tatalo, ia tatalo ia faamanuia atili le Atua, fesoasoani ane, mapai ane, faaulufale i lou finagalo, ia le Atua fetalai, ia e faapena ona tatou manuia ai i se vaega o le a taumafai atu ai so matou malosi, ia a o le mamana o le matautia o le Atua e galue, faapena ona manuia atili ai lou finagalo i lenei itula afiafi. O le mataupu le 11 pei ona lua aso sa ua tuanai sa faamatalaina atu ai, ia le lisi o i latou o le au faatuatua o tinā ma tamā, ia ma nisi foi o e foi na matuā tuuina atu lo latou faatuatua, ia e ui ua momoe, ae i ai le faamoemoega, ia o le lagi lo latou tofi ma lo latou taui. O le Eperu la lona mataupu 11 o lona fuaiupu e 30 e faagata mai i le fuaiupu e 40. Le afaina i so maua lagona, ia pe le o i ai lau Tusi Paia, e le o i ai foi i totonu o lau telefoni, pau lava le tatalo ma le agaga faaaloalo, ia ia totoa ma lelei lau faafofoga ae fetalai ane le agaga o le Atua. O Afioga Paia a le Atua, fuaiupu e 30 e faagata mai i le fuaiupu e 40. O le faatuatua na solo ai pa o Ieriko, ina ua faataamiloina i ona aso e fitu. O le faatuatua na le oti faatasi ai Raava le fafine talitane ma e na le faalogo, ina ua tali, ina ua tali filemuina e ia e na asiasi i le nuu. Se a foi la'u e toe fai atu, auā e saasaa le aso, e tala atu ai iā Kitiona ma Palako ma Samasoni ma Iefata ma Tavita ma Samuelu ma le au perofeta, o e na faatoilaloina Malo i le faatuatua, na fai ai amiotonu, na maua ai mea na folafolaina, na pupuni ai gutu o leona, na tinei ai le malosi o le afi, na sao ai le mata o le pelu, na faamalosia ai i latou sa vaivai, na avea ai ma fitafita i taua, ma tutuli ai auanuu ese, na maua mai e fafine o latou tagata oti ina ua toe tu mai, na faataugaina nisi, na le talia e i latou le olataga, ina ia maua e i latou le toe tu mai e sili ona lelei, na tofotofoina isi i tauemuga, na sasaina atoa ma noanoataga, ma tuuina i fale puipui, na fetogia i latou i maa, na vaevaeeseina i ili, na tofotofoina, na oti i latou na fasia i le pelu, na feoai solo ma oofu i pau mamoe ma pau oti, o mativa i latou ma puapuagatia, na faasaunoaina, e le aoga le lalolagi ona i ai o i latou, na feoai solo i latou i vao, ma mauga, ma ana, ma lua i le eleele. O i latou uma ia o e na le tauleleia ona o le faatuatua, na le maua e i latou le mea na folafolaina. Ina ua saunia e le Atua se tasi mea e sili ona lelei mo i latou, mo i tatou, ina ia le faaatoatoaina i latou pe a le i ai i tatou. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia. Ou te le iloa i ai ia te oe le tama ma le tinā pele, auauna totofi foi a le Atua, susuga i faafeagaiga i punoga ma ekalesia ma faletua, nofo atoa o ekalesia, e oo lava foi i uo i nai uso ma tuafafine ma taitoalua o nai fanau pele, o e lava e fiafia e faalogologo i afioga mamana a le Atua. Po o le a sou mafaufau i le taunuuga o mea na oo i tagata nei e tusa o nai fuaiupu ia na ou faitauina, e matua matautia lava tagata na le taua ia te i latou le oloa e vave mavae, tagata na le taua ia te i latou le tamaoaiga ua mautū e tausi ai o latou aiga ma faasinomaga na tutupu ma tupuga ane ai. Ae o le faasinomaga a le Atua lea na tatou faalogologo faatasi i ai, na faasaunoaina i latou, na puapuagatia i latou, na feoai solo ma fai mai na oofu i pau o manu i le vao, pei o ni tagata maumau solo, ona o le a? Ona o lo latou faatuatua i le Atua. E ui lava la e pei e foliga mai o ni tagata ua leai se faamoemoe, ae ese le manaia o le taunuuga lea e taua ma le fuaiupu e 40, ia pe a oo atu foi i ai le taualuga o le tatou faasoa. O le fuaiupu e 30 o lo o aumaia ai, o lo o tatala lava mai foi i le upu lea o le faatuatua. O le faatuatua na solo ai pa o Ieriko ina ua faataamiloina i ona aso e fitu. Manatua foi pe a faapea e masani ona susuga pau ai ia lau faafeagaiga tausi i Aso Sa taitasi, ia po o avanoa foi i aso o le vaiaso, i le tala lea iā Iosua ma le faatonuga a le Atua, e ese le maofa o lenei tala. Polokalame la ina ua vaai atu Iosua ua tauau ina liusuavai le faatuatua o tagata o le feagaiga, lea la na aumai ai loa le tofa maʻelega, tofa poto ma le tofa mamana mai le lagi, Iosua. O le auala la lea ma le formula lea, lea le a faatonuina ai le auala tatou te manumalo ai iā Ieriko. Manatua o Ieriko ua matuā mautū lava faavae ma pa maualuluga e lio ai le, le aai atoa o Ieriko. A o le faatonuga mai i le Atua, Iosua, ia faatasi ona pepese le nuu ma faataamilo i le aso e tasi i tua o pa o Ieriko, tasi mai le aso muamua e oo i le aso ono. Ona fai mai lea o le Atua, a oo loa la i le aso fitu, ona muamua loa lea o tagata ia e pei o ni tagata e tumu i le faauuga, tagata faalagolago i le Atua, fai mai o i latou la ia e o e tago i pu e fitu, ona muamua lea o i latou e fai mataiau, Ia, ae mulimuli i le faatonuga a le Atua lea ua uma ona faaleo atu ia i le tagata vaai po o le perofeta o Iosua. Mai la le Atua, a oo loa la i le aso lona fitu, o le faatonuga lenei, faataamilo faafitu, ia a maea loa le savaliga lona fitu o le faataamilosaga, ona ili leo tetele lea o pua tagata ia e pito i luma e toafitu, ia ona pepese loa lea ma alalaga Ia tagata faatuatua ia na mulimuli ia e faia le finagalo o le Atua e ala i lo latou taitai o Iosua. O le mea e te ofo ai lau faafogafoga maua Samoa i lenei itula afiafi, leai lava ma ni auupega, leai ni pelu, leai ni tao, na o mai latou, a o le upu lea e tasi na fasi ai le fili, o le upu lea o le faithful. A, o le upu lea o le faatuatua. So le, e toagaogao alii tagata ia, a o Ieriko o le, o le Malo ua mautu. Ae fai mai na ona atoa lava o le fitu faataamilosaga, alalaga loa ma tagata ina ua muamua ona iliina e tagata ia, tagata iloga po o ni tagata paia ia na muamua i luma, ma ili pu e fitu. O le mea la e ofo, sole. Fai mai na matuā masofa se i tulou se faamatalaga ma malepe. Ou te lagona e tailo foi i ai i tulaga o, o pa maualuluga ia e tapomu i taua ia tatou te matamata atu i ai. Pe a, e le faatusaina mea e fai e le tagata ma le malosi o le tagata i le silisili ese ma le ofoofogia ma le matautia o le Atua. Na ona alalaga lava ae muamua ia leo pu e tau atu ai le silisili ese o le Atua lea ua siomia pa o mea na faia e le tagata. A o le a le mea lea na tupululuina ai Na malepe i lalo pa o Ieriko, tete'i, e le i ai so latou lagona o le taimi lea e faalumaina ai mea na faia le malosi, o le taimi lea e uma ai le paoa o le tagata ae faaalia le silisili ese o le Atua. Faatonuga la a le Atua iā Iosua, fasi uma lava manu, e oo i tama ma, ta, ma toeaiina ma fafine, faaumatia e oo lava i a latou fanau. A o le faatonuga na ave e, e le Atua iā Iosua pe a maua sou avanoa e te faitauina ai le Iosua na mataupu e ono atoa, e iloa ai lea o sau talafatu. Faatonuga na ave e le Atua, aua lava ne i faatoe se mea tasi, a o le aulo ua mea, o a uma mea uma, e ave tuu i le fale o le Atua. O le matautia lea. Ia o le mea lea e taua i le gagana a le Tusi Paia o le vete. A uma ona osofaia e pei foi ona faia e, e Tavita i le faatonuga mai le Atua Filistia sa fai ma ona fili, si'i taua i le itu taua malosi a le Atua, e faaumatia uma lava. E agasala tagata matutua ae fano ai ma fanau, oo i lafumanu, leaga e inosia e le Atua ni mea totoe e avatu o mea na na ola ai ma faalagolago i ai tagata ia o nuu ese, o tagata na latou ifo atu i, i tupua, i mea e leai se faamoemoe. O lea la ua tatou vaavaai i le matautia o lenei tala. Ae i le mataupu lena e ono o le tusi lea o Iosua e matautia pe a maua sou avanoa. A o le mataupu mulimuli la o le tusi o Iosua i le 24 o le fuaiupu e 15, na alaga ai Iosua ina vaai atu lava e foliga mai lava e, e i ai lava le au masalosalo, e i ai lava le au faalotolotolua, e i ai le au fefefe ma le au palaaai. Fai mai lea o le faatonuga a le Atua iā Iosua, fai atu le nuu, ia faapena ona filifili i latou i le aso lava lenei, po o ai tou te auauna i ai, po o atua sa tapuai ma auauna i ai outou tama i le la itu o le vaitafe, po o tua o sa Amori e ona le nuu lenei tatou te nonofo ai. Ae fai mai le tala a Iosua i le faaiuga lava lena o le fuaiupu e 15 o le, o le mataupu e 24 aua o le mataupu mulimuli lena a le tusi o Iosua. Ae o a'u ma lo'u aiga, matou te auauna iā Ieova. Mai lea ua tuanai ia le taua lea na manumalo ai i Ieriko ma le solo pa, ae toe fo'i lava le olaga i le olaga manatu i mea o le tino. Lea la ua tatou vaavaai ai o se luiga foi mo oe mo a'u, le kerisiano faatuatua i le Atua. A na faapea na o le ono na faataamilo, e solipala le feagaiga a le Atua e oti ai foi ma Iosua. Ae na folo Iosua i le faatonuga ia faafitu ona faataamilo i le aso lona fitu, ili leotetele pu e tagata e toafitu, ia na pito i luma, lea la na vaaia ai le mana matautia o le taitaiau sili, na malepe ai ma solo i lalo pa maualuluga o Ieriko. Fai mai le fuaiupu e 31, O le faatuatua, na le oti faatasi ai Raava le fafine talitani, ma e na le faalogo, ina ua tali filemuina e ia e na asiasi le nuu. Upu lava lea lea e faamalosi mai ai le tusitala Eperu i le fuaiupu foi lea e 31, o le faatuatua na lea, na le fano ai pe oti ai Raava le fafine talitani, i le na ona ia agalelei lava i tagata o le Atua na asiasi atu i lona nuu. Na tuli tatao atu ai le fili e faaumatia tagata o le Atua. Ia, ae mafai ona ou faapea atu o le mea lea e tau o le pepelo lelei. A, ua i pepelo tatou te faia, ae toe maua lava tatou nei. Aua e o atu tagata ia na o atu e sue atu ae fai mai Raava, o atu o na e le i leva lava na o atu. A la e faalafi e le loomatua i luga o le o le vaega pito i luga o lona fale ua ifo ia mea o laau matuitui i le tanumai ai tama ia. Ia ae la e na umi loa na o le folauga, ia toe fai mai loa lea o Raava, omai, omai i nā o. A o le tau mavaega na fai, fai mai lea o le tala a auauna ia e toalua e le o taua igoa, ia, ia tuu se manoa mumu i le vaega pito i luga o lou fale, a sau le faaumatiaga o ulumatua a Aikupito, ona passed over lea, ona sopoloa lea o le faaumatiaga. O le a le uiga o lea manoa mumu? Ia o le ata faaleagaga mo oe le kerisiano. Afai o lo o tumu lou loto i le faanoanoa i tiga ma ma'i, valaau a le oti, se pele ma mamae, o le mativa ma le le tagolima, ia o lou mamao foi po o lo tatou mamao ese ma le Atua, e mafua ona ua le valivaliina faitotoa o tatou loto i le toto o le na mua'i alofa mai mo i tatou. Lea ua laveaina ai Raava, a o lea foi e, e maua mai le igoa o Raava i tagata faatuatua. Fai mai le fuaiupu e 32, Se a foi la'u e toe fai atu? Auā e saʻasaʻa le aso e tala atu ai iā Kitiona ma Parako ma Samasoni ma Iefata ma Tavita ma Samuelu ma le au perofeta, o e na faatoilaloina Malo i le faatuatua, na fai ai amiotonu, na maua ai mea na folafolaina, na pupuni ai gutu o leona. Faafogafoga i le lisi o tagata ia e lau mai. O tagata uma ia e le i faalagolago lava i le fitafita ma le pelu e pei o le fetalaiga a le Atua a iā Serupapelu. A ua lava a e le o le fitafita e le o le malosi, ae o le agaga o le Atua tatou te tauina ai le fili e faasagatau mai i lou soifua ma lou ola. Pe a lu'i mai ma luluina lo tatou faatuatua, na pau lava lea o le mea tatou te manumalo ai. O le faatuatua e fai ma ufi fatafata, e fai ma tali pupuni, e fai ma seevae, e fai ma pulou tau. Ia, a o le pelu foi lea fai mai aua ne i galo, o le Afioga Paia, o laei lena, the full armor of God, lea e taua i le Efeso lona mataupu e fa, pe a maua sou avanoa. O le manaia ia o iso a faitau, ae toe faafogafoga foi i suafa o tagata ia e taua mai le fuaiupu e 32. Se a foi la'u e toe fai atu, auā e saʻasaʻa le aso e tala atu ai iā Kitiona ma Parako ma Samasoni ma, ma Iefata ma Tavita ma Samuelu ma le au perofeta, o e na faatoilaloina Malo i le faatuatua, na fai ai amiotonu ma maua ai mea na folafolaina, na pupuni ai gutu o leona. O ka le manaia a taua nei tagata perofeta ma tagata totoa nei, na faaogea, na mativa ona o le finagalo o le Atua i le tino, ae o ni tagata maumea ma tamaoaiga i le soifua talitonu faatuatua i le Atua. Lea la ua momoe le lisi o tagata ia, ae i ai le mautinoaga ma le lē masalosalo i le taeao o le manumalo pe a afio mai lo tatou Keriso o lo o tatou faatalitali atu i ai i le aso ma le taimi lea e fai mai Tusitala o le Feagaiga Fou e le iloa e se tasi. Le aso o le afio mai o le manumalo Keriso, fai mai e sau e pei o le gaoi i le po. O lo o talanoa pe a taua le gaoi i le po i le Tusi Paia, o lo o talanoa i le taimi. Ae le faalilolilo le sau a le Atua, o le, ta, o le faaupuga na e aumai e, e pei o le gaoi i le po na e talanoa i le taimi. Ae le faafesolasolatai le afio mai. Lona uiga, ia, o le tapenaga ma le sauniga a oe ma au le kerisiano. Faafofoga la lea la tovā foi la faitauina atu e lou uso nei ia Apulu fuaiupu na e 34, ae usi e lau faafogafoga po o a mea na tutupu i tagata ia na lauina atu o latou suafa o le fuaiupu e 33, a lea o le a faitauina e lou uso auauna nei ia Apulu fuaiupu e 34 faamolemole. Na tineia ai le malosi o le afi, na sao ai i le mata o le pelu, na faamalosia ai i latou sa vaivai, na avea ma fitafita i le taua, na tutuli ai au o nuu ese. Amene. Tou vaavaai e le matautia o, o mea na faataga e le Atua i tagata e le uu le suotosina ma toe tepa i tua, i tagata e pei o le avalota o la e ua nanati atu agelu mo le laveaiga, ia a o le a na toe tepa lava. Ia e tele lava foi le tala lea ia Lota ma lana ava, e tele lava na ave le tatou faasea i le itupa vaivai, peitai e le o le, e le o le motive lea e talanoa i ai o le toe tepa a le tinā, e tele lava foi e pei o le tala lea ia Atamu ma Eva. E talanoa loa foi ia Atamu ma Eva pei e talitali e lo tatou itupa, e ave lava le faasea, peitai e ese lava mea e ui mai ai le Atua. Ae o le ata e fagua ai i tatou, Ia, i le taimi e oo mai ai faafitauli ma faaosoosoga i le soifua ma le ola, na tinei ai le malosi o le afi, na sao ai le mata o le pelu, na faamalosia ai i latou sa vaivai, na avea ai ma fitafita i taua, na tutuli ai au a nuu ese. E le o so latou malosi na tago ai le pelu ma manumalo ai. E le o so latou malosi na palasi mai ai le afi mai le lagi ma mu ai a latou taulaga, e pei foi o le tala iā Apelu ma Kaino, pei foi o le osina a taulaga a le perofeta o Elia ma perofeta a Paala. O le a le, e le o se tomai ma se poto o Elia, o le faalogo i le faatonuga ma usitai ma fai. Ae o le taimi lava Samoa e. paaga a le iuleo, a o le toe faaolaola i le uluai alofa, o le taimi lava e te faia ai le finagalo o le Atua i lau metotia ma lau auala, e ela a tatou taumafaiga. Ae o lo tatou faataga o le mana le mavaaia o le Atua i lou malosi e muta ma lou malosi ma lou vaivai e gata, ona tatou ofo lea i mea tetele ma mea lelei e faia e le Atua i lou soifua ma lou ola. Fai mai le fuaiupu e 35, na maua mai ai e fafine o latou tagata oti ina ua toe tu mai, na faataugaina nisi, ua le talia e i latou le olataga, ina ia maua e i latou le olataga, ina ia maua e i latou le toe tu mai e sili ona lelei. Lea aumaia le fuaiupu lea e 35 e ma nisi vaega lea o lo o tomua mai ai, na maua mai e fafine o latou tagata oti ina ua toe tu mai. Ia o le tala lea ou te manatua ai foi le taimi lea na tuli atu ai e Elisaia lana auauna, ia e talai atu alu atu nei ua fiu lava e faia se metotia i le tama a le fafine lea na agalelei foi i ai. Ia ae le ola le tama fafine i le auauna lea a Elisaia o Kiasi. Ia ona alu atu loa lea o Elisaia fai mai ua fao i luga o fofoga o le, tusa o le O la e positive le tagata paia ma le tagata lea ua oti, le tama lea a le fafine. La ua faasagatonu o ona foliga, ua fao ia i luga tulou lau faafofoga, ma faapena ona manava faafitu i ai, na te'i ai loa lea o le tamaitiiti ma, ma mafatua. Tou te, o lea e fagua mai ai le power o le faatuatua. Ia ou te le iloa i ai tele foi o taimi ma te o ai ma si ou uso nei ma te asiasi. Te o e asiasi ni gasegase matautia i falemai, tonu foi o maota ma laoa. Ia talosia o ila nai loo matutua ma nai toeaiina ia ma tatalo. Ae ala ona le tutū mai ma le malolo ia ia gasegase, e masalosalo lo tatou a faatuatua. E leai lava se isi upu e sili ona tatou vaaia ai le mana fai vavega o le Atua. Ua le talia e i latou le olataga, ina ia maua e i latou le toe tu mai e sili ona lelei. Na vaai, lea ua fai mai ua na le talia keke'e tagata ia le a, le olataga. Ua le maua ai e i latou le mea sili lea o le a, o le toe tu mai o Keriso. Ia, o lea ua tatou vaavaai i ai, o nei ataata lafoia, o se fuainumela e atoa ai ia lanu o le, o le nuanua i lou soifua ma lou ola, i le upu lea o le faatuatua. Fai mai le fuaiupu e 36, na tofotofoina isi i tauemuga, na sasaina atoa ma noanoataga, ma tuuina i falepuipui. Ia, lea e le tau fesiligia mataupu e 16 o le Tusi o Galuega i le taimi na te ifo ai lea, le taitai o le leoleo po o le falepuipui, vaai atu ua leai ni ia, ia Sila ma Paulo. Ae na o le pepese ai i le po atoa. Ia o le tele o taimi e saisai loa ou aao ma ou lima e Satani. Ua fa mai e sili ai loa ona oo mai le oti ka le fia ola foi. Ae alu lava le po, fai lai totogo o le falepuipui, ae vivii lava ma faafetai i le Atua. Ae omai ai ave feau a le Atua, na o le alalaga o tagata paia la e sauaina ona o le upu moni, e le o ni soligatulafono ua ave i le falepuipui, ae matalatala ai uamea, filifili uamea na loka ai o laua aao, ma mea na loka ai o laua vae, o laua lima i filifili ma vae. Ia e ala ifo la le taitai o le falepuipui po o le leoleo po, vaai atu o la ua leai ia, ia Paulo ma Sila, sei loa ma lana pelu o le a pule le ola. Fai mai Paulo, aua, aua ke faapena uso, o lea ma ke i. O le a le mea o le a tupu? O lea ma ke i. O le manaia la o le liuaga, na o le viiga o le Atua i le po atoa o le falepuipui na pese ai, ae fai mai na laveaiina ai le taitai o le falepuipui faatasi ma lona au aiga. O a mai lau pese, ae o a mai lau lauga, o a mai foi lau tauloto i le Tusi Paia. E leai se isi tusi o le Tusi Paia na o le pau lava lea o le tusi e tatau ona taula i ai lo tatou ola faaleagaga. Pe a oo mai le fefe, pe a oo mai le naumati ua le a'u le faasoa, o a foi se tala mai o le a falepuipui ia lou case, o le a oo i ai le iuga o lou case. Ia pe malepelepe foi ma masofasofa aiga i faiga leaga a Satani, na o le faatuatua lava lea. Ea, e le avea ma lu'i lenei ata ua avatu lafoia ia nei tagata ua aumaia. Fai mai na tofotofoina isi i tauemuga, na sasaina atoa ma noanoataga, na tuuina i falepuipui. Ia manatua foi, fai mai le faamatalaga a Paulo a o faaunuua i le galuega a le Atua i Korinito, Mai o ai lea na sasaina au, solomua i ana uo. Na ou lailoa i tagata o lou lava aiga. Fetogia au e o au lava uo, ae le i gape ai le laa i luma o le tagata faatuatua. Ia, ou te le i oo au i ni sauaga ua tae lota ulu ona o le folafolaina o le Tusi Paia. Ia, ae aumaia nei lagona e, e avatu i ou talane. Fai o na e sauaina oe o le Afioga Paia a le Atua, e sili atu na lou taumafai e tau faafilemuina oe ma maua le saogalemu, ae leai se aoga ona o mea o le olaga. Faafofoga la le fuaiupu e 37 lea o le a faitauina e le uso nei a Apulu. Na fetogia i latou i maa ma vaevaesea i ili, na tofotofoina, na oti i latou, a na oti i latou na fasia i le pelu, na feoai solo ma ofu i pau o mamoe, pau o oti, ma tiva i latou ma puapuagatia ma faasaunoaina. O lea la e ese le taua, a o tatou vaavaai i ai sole, e matuā maofa mea na tutupu i tagata nei. Matuā maofa, e oo foi ia te ita ia te tago i see see vae o nei tagata. Matuai o matuai o ta le mafaia lava. Tatou foi e fiafia lava foi na ona folafola le Tusi Paia, lauga le upu a le Atua, ae oo mai loa ina le ua le faatuatua i lou uso a auauna, pe lagona se tala ua faia i se isi i lau fanau, po o le faifeau, po o faafeagaiga taulagi, sole, e tuli lava le sao. Taumafai lava e tuli le sao. A o lea e fai mai le faamatalaga a le Roma na e 12 fuaiupu e 21, aua ne i faatoilaloina i tatou i le leaga, a ia tatou faatoilaloina le leaga i le lelei. Na fetogia i latou i maa, na vaevaeesea i ili, na tofotofoina, na oti i latou na fasia i le pelu, na feoai solo ma oofu i pau mamoe ma pau oti, o mativa i latou ma puapuagatia ma faasaunoaina. O le upu lea o le faasaunoaina, o le upu e le faia i se taimi e tasi. Le upu foi lea na oo lo tatou Keriso manumalo, o le fia po lava o le alu atu, lave le po, se i tulou se faamatalaga. O le fia feanu lava o le alu atu feanu i fofoga o le Keriso. Ae fai mai o le tagata ua masani ma mea tiga. O le tele lava o le kerisiano lea i ai e te'i gofie, e le masani i ni mea tiga, si tama'i faalafitauli lava, si tama'i le ua lava keva ma le lotu, si tama'i le ua i le saunoaga ma fautuaga a le aufaigaluega totofi, ia ua sui foi le lotu. Ae aua ne i galo, e leai ma se isi e alu ese ma totonu o Ekalesia ma tapuaiga ona fai mai ua sese ona folafolaina e le faifeau se i tulou, po o taitai o e ua i ai le paia o le Atua, le manavaina o le upu. Toatele lava o tagata e o ese mai tapuaiga, e mafua i le va ma le uso a tagata, e mafua i le le fiafia i le uso a auauna, e oo lava foi i le aufaigaluega totofi a le Atua. Seasea ona sese le upu a le Atua, leaga o le upu e ola. Le fai mai le Eperu e 4 fuaiupu e 12. Aua o lo o ola le Afioga Paia a le Atua, o lo o matuā galue foi, o lo o sili lona maai i pelu uma e faataumaai tu, o lo o vaevae foi, e oo lava i le vaevaeina o le tino ma le agaga, e oo lava i gauga, gauga, i gaugaaano tino ma ponā ivi ma melololo e oo i ai le ati o le matautia o le logo o le upu mamana a le Atua. Lea fai mai na vaevaeina isi ili, o mea ia na oo i le ausoo, na vaevaeina i latou, matautia nei tagata, e le i fefe i latou. Na tuuina atu le tino leaga o le tino lava ia o le tino oti. Ae aua ne i galo, e le mafai e se isi ona fasi oti le agaga, o le mea e le mavaaia, o le mea na o le Atua. O le tagata a e ita e mafai ona e alu e faauma le soifua o le isi i le taui ma sui, ae le mafai la ona e faaumaina le agaga, leaga o le mea e leai se tino. Mea e patino i le Atua e fasi oti le tino faatasi ma le agaga. Na tofotofoina, na oti i latou, na fasia i le pelu, na feoai solo ma oofu i pau mamoe ma pau oti. Vaai pei o ni tagata e leai ni aiga. Feoai solo ma puapuagatia, faasaunoaina, inosia ma amusia, ona o le upu a le Atua. Ae tou te silafia o tagata ia na matuā manuia e, e le i mafai ona sola ese le Atua ma i latou. Sa taumulimuli ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ui foi e toatele nisi ua fesiligia, ae po o fea sa i ai le Atua. Sa i ai lava le Atua, a o le faataunuuga o le matautia o le Atua ina ia suluia tulimanu matafaefia o le lalolagi atoa i le mana o le upu faaola ma le upu laveai. Taua la le fuaiupu lea e 38 lea e amata ai lava le fuaiupu e 38, e le aoga le lalolagi ona i ai i latou. Na feoai solo i latou i vao ma mauga ma ana ma lua i le eleele. Manaia o lenei soa faitau. E le aoga le lalolagi ona ola pe nonofo pe aumau ai i latou. Aisea? O tagata e le E le pisia i le agasala, o tagata e, e le mananao i oa ma le tamaoaiga. Ia, paaga a le toe faaolaola le uluai alofa, matua pele i le agaga, auauna totofia e le Atua, nai fanau pele, le a se mea o tauau ina punitia ai lau vaai atu i le malamalama o le Atua? Ia, e le aoaia lava i le matapia le manaia. Na o le lagona lava e tuu atu i ina, e oo lava foi i lota tagata, i foi taimi ua alu alu lava ua taugalo le Atua i nisi mea vaivai. Ia, ae aua ne i, ne i galo ia te i tatou, o le Atua e soifua i mea uma, e afio i mea uma, e muaau ma muliau i lau savaliga ma lau savaliga. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 39, O i latou uma ia o e na tauleleia ona o le faatuatua, na le maua e i latou le mea na folafolaina. Manaia ia o le upu lea. Upu lea o le tauleleia. O i latou uma ia o e na tauleleia ona o le faatuatua, na le maua e i latou le mea na folafolaina. Manatua le upu lea o le tauleleia i le tusi lea a Solomona iā Failauga, fai mai e sili le tauleleia nai lo le manao i le suauu lelei. A, aua o tatou e manao loa i le, i le fia manao i le taui, fia manao i le, i le quality lelei. E manao lava o oe e ave i ai le quality lelei ae ave le mea faatauvaa i lou uso a tagata. Alu atu foi le tagata e saili atu se mea e fia maua, ia e te alu aumai i ai le a? Le left over. Te alu aumai i ai le mea la e totoe i le fagu. Ia ae o le manaoga o le Atua, ae foai le meaalofa e faatauvaa, ave uma, ave atoa. Ae vaai lea na o le lima ou aao e faama, na o le lua ou aao e faamafola. A o faitotoa e matalatala mai ai manuia ma vavega o le Atua e te le silafia mo tatou iloa. Taua ia o le soa faitau lea o le fuaiupu e 39. O i latou uma ia o e na le tau, o e na tauleleia ona o le faatuatua, na le maua e i latou le mea na folafolaina. A lea ua feoti. Feoti i latou latou te le i maua le mea na folafolaina e le Atua. Ae i ai le mautinoaga e afio mai Iesu ma le taui. Le fa mai ai le faaamuia ia e iva i le mataupu e lima o le, o le lauga amata a Iesu i le Mataio 5, 6 ma le 7. O lo o aumai ai faaamuia na e iva, ae amata lava le faaamuia muamua, amuia e loto maulalo. Aua e o latou le malo, le malo o le Atua. Ae vaai la, ae faaiu la le fuaiupu e 12 saunoaga a Iesu lea e faaleo mai le tusitala o Mataio na e 5 o fuaiupu e 12. Ia outou olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo outou taui e tele. E momoe la tagata ia e le i maua le mea lea na folafolaina i lo latou loto i le taimi na polomisi ai le Atua. Ae mautinoa e fagua i latou ma latou matamata atu i le afio faalua mai, alaga mai le fatoa nofo tane ua afio mai o Iesu lea, Ae alalaga atu i latou, Faauta i lo matou alii ua leva ona matou faatalitali ai. Ae fai mai le malelega, o lea e le i tupu i le aso le afio faalua mai o lo tatou Keriso manumalo. Lou afafine, lou atalii e, le auauna lelei e, ina ulufale maia i le fiafia o lou alii. O le aso lea, faatoa vaai ai i latou i le mea na folafolaina, le Keriso manumalo lea, na latou le vaai i ai. Faafofoga la i le fuaiupu mulimuli lea ua oo tatou i ai foi i le mutaaga o le tatou faasoa. Taua ia lea la a faitauina pe fogaina e si ou uso nei a Apulu. Ina ua saunia e le Atua se tasi mea e sili ona lelei mo i tatou, ina ia faaatoatoa ina i latou, i latou pe a le i ai i tatou. Amene. Viia le Atua. Ia aiga ma uo pele, tafaefia o le lalolagi o lo e maimoa ma maua ai ia le iuleo alofa o le Atua e lagaia oe. Pe afai o lea e, e tau liu suavai lou faatuatua i nai mea nini ia ma mea faatauvaa. E ala ona liu suavai, mafua i le alofa. Le alofa ua tau ai ona papau le alofa. Pei ona muaʻi alofa mai ai le Atua mo i tatou. Fai mai le fuaiupu mulimuli lea ua tatou i ai foi i le mutaaga o le tatou faasoa. Ina ua saunia e le Atua se tasi mea e sili ona lelei mo i tatou, ina ia le faaatoatoaina i latou pe a le i ai i tatou. O tou silafia i lau faafogafoga paia, lau faafogafoga mamala Samoa, lau faafogafoga maua i lenei itula afiafi. Taua ia o le soa faitau lea aumai le fuaiupu lea e taula i ai le tatou faasoa i tagata faatuatua nei na vavaeeseina o latou itutino i le pelu, na aumau i ana ma lua, na oofu i pau o manu, na faasaunoaina, inosia ma amusia, ma pei o ni pologa, ae fai mai le faamatalaga, amata lava le fuaiupu e 38, e le aoga le lalolagi ona i ai latou. Tagata amio atua, tagata ua latou ausia le tapulaa a le Atua, tagata e le alu i le Atua ma toe tepa i tua, le tagata e le alu i luma ma faamasino ma tusi lona aao. Tagata ua laa lava ma le faatuatua, ua na o Iesu, ua na o le Atua lo latou talitonuga. A o le vaega la lea mulimuli o le fuaiupu e 40, ina ua saunia e le Atua se tasi mea e sili ona lelei mo i tatou. A lea lea ua momoli mai, sa le mea lelei mo i tatou, lea na amata e tagata nei, e le faataga ea la ona tatou a, tatou faataitai ona laa i seevae o tagata nei. Matua matautia mea na fano ma faataugaina, na ili esea i latou ili se i tulou Samoa lau faafogafoga, lea ua outou faafogafoga i ai i le faitauina e faamaonia ai Afioga Paia a le Atua. A o lea ua aumaia le vaega pito i lalo lava o le tatou fuaiupu lea e 40, ina ia le faaatoatoaina i latou pe a le i ai i tatou. Samoa e, o lo o faatali mai le lagi mo oe. Ua momoe le au faatuatua, le au paia ua momoe ma le mautinoa, ae fai mai upu o le Tusitala Epelu, e le mafai ona faaatoatoaina i latou pe a le i ai i tatou. Manatua foi se tasi o alo o Samoa i lana pese e tagitagi pea i o tatou taliga. A, fai mai le tala a Suluveta Kurene, e le atoa le lagi pe a e le i ai ma o i ai. Ioe, faatali mai le Atua, fai mai e le atoatoa i latou, o ai i latou na? Latou le au faatuatua ua fano ae o lo o mulimuli ma tumau ma faatuatua ma le le maluelueina o lo latou talitonu o le Atua pe feoti le tino ae toe fagua i latou i le isi tino mamana, le tino e le toe oo i ai le oti, le tino e le toe oo i ai le puapuaga, le tino e le toe oo i ai le fasi ma le mai, auā o le a tatou ola e faapei o agelu a le lagi. Ia, e le atoatoa la le finagalo o le au paia ua momoe ma le faatuatua ma le mautinoa o e na faasili le finagalo o le Atua, e le atoatoa foi le finagalo paia, le finagalo mamana o lo tatou Tama Paia, pe a le i ai oe ma au le kerisiano saili, tatou o le au faatuatua taumafai o lo o faatali mai ai Iesu i le taeao o le manumalo. Faamanuia le Atua Samoa i lau faafogafoga, faiva ma tiute o le vaiaso fou, tatou laasia le vaiaso lona lua o Novema. Ia, o lea foi ua toe o ni nai vaiaso ma le masina e tasi, ae i ai le talitonuga e pei foi o le tuutuu aao atu o Taito i lona fofoga i lea aso ma lea aso, aua le tulia le sao. Toatele foi nisi, la ua i ai a latou peleni i le faaiuga o le tausaga, ae i ai isi e le aulia le faaiuga o le tausaga. E i ai isi e le aulia le tausaga fou. Mo i tatou foi e malaga i Samoa, aua ou te malaga foi au ia i le masina agafua nei, ia, tatou o a o i ai ni gasegase tumau, vaai fualaau, ia ma faaeteete foi o lea tatou te o atu i le tau, tatou e lua tau, tasi lava le tau o le tatou atunuu, ia ma fuafua lelei foi le tatou taumamafa ma le tou tatou aai ma le tou taumamafa i meaai faasaina e fomai, ia o le usitai lava. Fai mai le upu foi lea masani ai ia Samoa, ia o si palaai lava e ola umi. Ia, agalelei le Atua ia i fuafuaga o le vaiaso fou, aemaise foi o nisi o, va, o vasega a nai fanau ua tuua, ia aemaise foi o nisi o fanau ia o lo o tau faamaea ia ia nai vaiaso o totoe o le finauga o mafaufauga i lenei foi tausaga. Faamanuia le Atua i Samoa e fia, ia o lo o faapena ona taputapuai ma maimoa mai polokalame ma auaunaga a le, a le leitio i Aotearoa Niu Sila nei, faamanuia foi le Atua i auauna totofi i punogo ma ekalesia ma faletua, ia aemaise foi o si o matou tama ia Taito, o lea lava e faatoetoeina ona faiva, ia i tulaga faatamatane foi i le faaleagaga, o lo o faapena ona fitaituga, ia ae moni lava upu a Paulo ia Korinito, e le o se mea faaleaoga lo, lo tatou tautiga i le galuega a le Atua. Tatou faaiu le tatalo, lo matou Tama e o i le lagi, ma Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua uma le vaega a lau aufaigaluega o i matou o ni tagata laugutuleaga, mea ua le oo i ai so matou malosi, O lou matautia lena e te oo lava i le loto o le tagata ua lagona lau upu lenei afiafi. Le tala faamalosia o le au faatuatua ua momoe, ia e mautinoa o le a maua le mea na latou naunau i ai i le taeao e afio mai ai Iesu. Manatua i latou, tamā ma tinā o nai fanau, lau aufaigaluega totofi ma faletua i gasegase tumau ma gasegase ogaoga i totonu o maota ma laoa i falemai eseese, ia aemaise o nai fanau, Ia e oo lava i totonu o falepuipui nisi o faataugaina e temoni ma agaga leaga, tulia i lou mana aua e ifo Satani i lau afio. Nisi foi tamā o lo o faapena ona laue ma fetagisi ona o le malaga a le oti i so o se mafuaaga, le gata i Samoa na lua, aemaise o le toto masaa e le utuvao, le taui ma sui. Ia matou tatalo lava ia i ai lou mafanafana ma lou filemu, aua e le gata i le tuugamau polokalame mamana a lau afio, e i ai le faamoemoega tumau i tala atu o le tuugamau ma le oti. Faamanuia Samoa i ona tulimanu matafaefia lenei afiafi, maua ni faigamalologa, polokalame foi ma fuafuaga o le vaiaso fou, tatou ma lau afio e manuia ai. Faamanuia lau auauna ia Taito, le faletua ma le nofo a alo, auauna faifeau ma le faletua ma le ekalesia o lo o latou auauna ma tautua ai. Faamanuia mai foi lo maua faatauvaa i le toe ma sauni atu foi, malaga atu i luga o le ala, tautai ma manutia lo matou ola i ou aumana. Tumau maia Tama i o matou luga uma lava, le alofa tunoa o lau afio faatasi ai ma le mafutaga lilo ma lou Agaga Paia, e ala iā Iesu o matou ole ma faafetai atu ai nei. Amene. Amene. Solo atu i le lalolagi ua. Tifomalie le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai le afioaga o Vailima. Faamaea atu ai le polokalame Toe Faaolaola le Uluai Alofa. Ma ua taualuga ai foi se tautua i lenei po. Momoli le faamalo ma le faafetai, susuga i le Toeaina ia Toala Povina Faaoponuu, ia, susuga i le Toeaina ia Apulu Leupena, ia, mo le tapenaina o lenei polokalame. Talitonu folafolaina o le Tusi Paia ua tatou fiafia e faafofoga ma faalogo i ai, o le taiala sili lea o lo outou soifua faaleagaga, ia, ma lo matou ola. Ia maualuga ai pea le viiga e foi i le Atua i mea silisili na te saunia ma tapenaina mo lo outou soifua mo lo tatou ola, ua le gata i le tino a o le agaga. Ia, le iloa tatou po o le a se upu e faamatalaina ai pe sulaina le alofa o le Alii. Tatou te le tauia foi le alofa o le Atua i ni auro po o ni ario. Tauia se mea iloga ai o lo o silasila o ia i outou finagalo ma o tatou loto, le agaga e tapuai atu ai lana fanau faatuatua. Se faaupuga foi o lenei polokalame i le Aso Sa muamua, nei itula e 9, pe a tatou aulia le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. 2 minute ua tea ai le itula e 10, tautua le Radio Samoa 15 93 mo. Talitonu ua sauni malologa o le malu o le atunuu. Ia, alofagia le Alii, faapuina i tatou le lautele o le alofa tunoa. Tofa mo e filemu i lona agalelei, aulia le aso a taeao. Ia, o lona viiga lava tatou te faafoi atu ona o lona alofa e le tuulafo ia ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, manuia foi atunuu e mamao le ausuatuli o latou faasalaga, ia i ai le alofa o le Alii. Nisi o aiga o feagai ma faanoanoaga, nisi e pele i mafutaga, faamaise le agaga o le Alii, a ia manuia lava malologa o lenei po i le alofa o le Alii. Leai se faiva e asa ma se maumau le Alii e, ia, faamagalo i matou. Ia, o le a foi se tulaga ua taumafai atu e le o atoatoa foi, ia, e moni lava, upu e falegataifa poto le tautai se lana atu i ama. Ia, e faamoemoe pea lo outou agaga kerisiano e magalo i le aufaigaluega. Alofa atu foi ia i latou i luga o le api o foliga, faamalulu ua le faaleoina outou suafa ma luga o le YouTube channel. Ia, se i tatou feiloai e avatu se tou tupe. E momoli atu le faamalo ma le faafetai le lagolago mai lo outou taliaina o lou faatauvaa i maota ma laoa, tonu lou sa, falefaigaluega o fea lava e mafuta mai ai, ia, malolo tutusa e le Alii so tatou manuia. Taito taloto le auauna, soifua ma ia manuia.